Uncle, we want to officially introduce our wives to you. Okay. Yeah. Here is my beautiful angel. Her name is Gertrude. Eh? Mm-hmm. What again? Gertrude. Wait. I hope you are not rude. No, no. Not all the time. Sometimes. Uncle, she's rude, though. Yeah? Very rude. Hey, please don't be rude, eh? Please don't be rude to us. Yeah, please, eh? Well, Uncle, let me continue with the introduction. Okay. This is my wife, and her name is Philo. Philo? Yes. Philo. Philo? Yes. Are you a philosopher? Yeah. That's normal name, Philo. My uncle, my name is Philomena. Phenomenal. Philomena. Okay. Or you can call me Fefe Nwa. That's it. Fefe Nwa. Fefe Nwa. Yes, uncle. Anyway, you are all welcome, eh? Thank you. You are welcome to our home. Thank you. Yes, I'm very, very happy that at least now, finally, all of you are married. Yeah, both of you, I'm happy. Yes, I would have said it is remaining me, oh, but thank God I also cut the flower. My friend Wokefro, he told me that anyone who catches the flower, it means it is his turn to, in fact, he's going to get married. Yeah, you understand? Yeah. And luckily for me too, the other lady that cut the other flower, hey, happens to be my respect. Eh? Yes, and you know that as a suffering widower, I need a wife urgently. In fact, within this time, so you are too mad. There's so much cold. I understand. So you people have to make haste. You do the needful. So that the equation will be balanced. Yeah. I understand what you're saying. But the truth of the matter is that girl will not end up with you. You know, she would prefer a young, you're too old for her now. You understand? She would prefer a young man. No, because your bald head, if you see the reflection of your bald head alone, the girl will not want to, you understand, have something to do with you. She would prefer young guys. You understand? Jasper. Uncle? No, is that an insult or what? No, I'm just telling you. No, if you want to insult me, in fact, you are being polite with insult. This is what we call polite insult. You are insulting me politely. Ah! Who is talking about age here? No, tell me. We are talking about marriage, not age. Yeah? There's a difference between marriage and age. Yes. Ah! No, anyway, I don't like it. Anytime we are discussing, you will always want to bring up the issue of my marriage. Whenever issues of young ladies are involved, I don't want that. Uncle, no one is insulting you. Not at all. What Jasper is trying to say is that, Uncle, you are too old to talk about getting married to a young girl. Oh, come on, Uncle. At your age? Besides, uncle, you have grown-up children. You don't need any lady right now. So, what do I do with this flower now? Eh? No, should I eat it? Wait, did I even force that lady to cut the other flower? I did not. So, well, I've done my best for you people. I joined both of you. So, now is the time to pay me back. Yes, it's time to reward me. And the reward I need is a new wife. Ah, I need a new wife. Eh? Okay, c'est fini. And c'est fini means au revoir. Au revoir is c'est fini. C'est fini, au revoir. C'est fini, au revoir. Uncle? C'est fini, au revoir. Uncle? C'est fini, au revoir. C'est fini, au revoir. Nwaanyị ibe m. Na ị na-anụkwa? Ịnụkwa. What's a new wife? How will you do it? Gertrude, who will even agree? Has he even considered? No, you people should not see. Uncle is a fine young man. Where will you find? If you got Chinese beer. Allow eat the food first before you start eating. We start from here. When you finish the chicken, I don't trust him. Next thing now, you grab my own. So let me finish my chicken before I enter the rice. I think I trust you, eh? With meat. I don't trust you. What I have to do with chicken? You. You? First. Chineke Taiwan. Very good. Akpọkwa anụ nke a gịnị? What nonsense am I going to call this one? Akpọ this rubbish gịnị? Bịa, who gave you the food that you're eating? Nwa. Ah, can you calm down now? Ana m ajụ gị, I'm asking you, who brought this nonsense that you're eating? You are looking at me like Lukaku. Am I sweating from my brain? Who brought this nonsense that is not even smelling well that you're eating here? My wife. Please calm down. My wife bought food for us now. Okay, she's feeling bad that we cannot finish it. See, there's space here. We will finish it. As a matter of fact, I even need more. My stomach is like trailer. Put this here. Brother, when we finish this one, motor park. We enter this one. There's motor park here. My friend, just shut up there, Mr. Man. Get up. Please shut up. I'm talking to my husband. Cheregodu. Is it my husband? No, this is my fine husband that God just dashed me for free. Hi. Ka ị na-asị, shut up, without respect. Eze nwaanyị ma out of Bịa, Philo. Gịnị? Siri nkakwụ nkakwụ si m n'ihu pụọ. Get out of here, let me see you. Come on, get out. Siri nkakwụ nkakwụ pụọ m n'ihu. Rubbish. Did you hear this? Did you hear what your stupid wife just said? Huh? Did you hear what your stupid wife called me foolish? Imagine this useless man. Eh? You are very stupid. You are useless. Calling my wife. You are useless. You are very useless. You are more than useless. Let me tell you, I am the first wife in this compound. You cannot insult my office. You know the marry. You will not try it. You know the marry your credit. She's the first wife here. Why would she call me a fool? You no rest. Why do you, why If you behave like a fool, we call you a fool. Your husband is a compound fool. Oh dear fool. Huh? Yes. Your wife is an idiot. Can you hear your wife? Your wife is an idiot. Huh? Very, very big idiot. You are a goat. He's a moron. It's like you're trying. Your husband is a moron. I said stop punching my wife. You're a moron. Stop, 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 stop. I am the first son in this compound. Better make her the first wife. my daughter. I will shave this your hair. I will shave your hair. I will shave this your hair. No, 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 no. Eh? This is the men account balance. How much is your account balance? You are a big fool. I will cut this your hair. This is the men account balance. My hair is account balance. What do you mean by that? No, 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 no. Do you know how much? Chineke, no make noise again, let me hear you. Shout up! What's going on there? What's going on there? See what she's doing there. Plug it and bring it here. Bring what? Bring the contours here. Babe, pull it out. Pull it out. You don't have one. Let's eat it with bread. Eat what? With bread. Eat her contours with bread. I'll collect your wife's own. Pull it out. Just pull it out. Pull what out? You don't have anything to use. Look at you. Remove it. Remove what? The hair on your head is Just carry this bag, leave my house. I beg. Your dread dey turn me on. Don't touch me now. See, baby. Why? Ah, shh. Leave me. Ah, baby. See, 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 see. Wait. How we take connect? How this thing take start? Flower. Which flower? You never ask yourself, say, why be say for all the girls, na me you pick flower the same day? What you concern flower when I pick join your own? Na destiny. Dey go now. They say out of a man, a woman come dey created. Na me. Oh God. So I be your fat of your fat, your bone of your bone. How my your bone? Rib of your rib. How did my bone take concern your bone? How this bone take create your bone? Dey go now, I beg, I beg. We no fit enter this house. See the look. Your tongue, oh shit. My tongue. Ah, baby, come now. You just leave me. Just take me inside, ma show you something. Show me wetin? Shey na this flower be the problem? Shey na this flower be the problem? Yeah. Okay, wait. Make I give you the flower, make you carry the go. I keep am here, e dey here. Wait, wait. Yeah, I keep that flower. Thank God. Carry this flower. Oh, see love. I do. Wetin dey do you now? Leave me now! What? Hey, hey, see, no dey touch me. Inside. No dey argue. Wetin you wan go do inside? Na your house? You see this your temper? E go too sweet, eh? If you get use am for bed. As you dey shout, the temper as in just dey use am dey dig. Come dey go. Come dey go. Carry this flower. Dey go. Dey go. Ah, baby, you are sweet. How I wan take push you now? Dey go now. Dey go. Dey go. I beg dey go. Dey go. Leave me. No dey call me your baby. Now no dey call me all these things. Abeg. I dey drip, baby. I dey, ah, I just touch me. Every day dey activate. I fall in love. I fall in love. Oh! Hey! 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 Abeg, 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 abeg! See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. This one. Uncle. Oh, it's good. Good afternoon. Get through. Good afternoon. How are you? You see, eh? Ndị be anyị sị na onye na-ajụ ajụjụ adịghị efu ụzọ. That's whoever asks questions does not miss the way. Yeah? Ịgbago no one way. Also? Because it seems like we're going the same way. Okay. Onye na way, yeah, no, no. Everyone on his own way. But it doesn't matter. You see, there is one thing I've been wanting to talk to you about. I don't know if you've been thinking about it. Listen, it pains me when things do not move the way it should be. Yes, when things refuse to work the way it should work, it pains me so much. I don't understand. You don't understand? Listen, I will educate you. Your husband is elder, the elder brother to your rival's husband, isn't it? Good. But I understand that your rival and her husband are occupying the bigger room in the house. Why you people are taking the smaller room? Look, I don't mean to. You know, I just want. It's just an observation, you know. I don't mean to put any incongruous banadus. No, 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 no. I'm just trying to. Yeah, you understand. But I don't think it's right. Is it right? No, answer me. Is it right? It's not. As far as I'm concerned, you know. So it's just you see. But well, after all, it's not my business. So it's not my business. You understand? I'm just trying to, yeah, because no one can tell, you know, how things Eh? It's not my business, but if you think about it, let me just be on my way. I want to catch up with Ichie Ogu. He's up there. Eh? Let me see. Rubbish. My right. I will not allow that. First lady. I actually relegate him to background. Mba. I just Everybody talk about my Bịa, bịa. Bịa. Baby Skura, what is going on here? Who locked my husband's room? Our room. Who locked it and why are my bags here? Thank God na oke garị na-aṅụ ekochisighị anya. You are seeing your things here. I have packed your husband's own into the main room that he's supposed to be in. I brought your own here because I'm not your servant. It is not me that will pack your useless bags to the room. Ị na-anụ ya? So, let us even settle this thing once and for all. See, let me tell you, the size of your age should determine the size of the bed and the bedroom you will occupy in this house. Ị na-anụ ya? Yes. So my husband is older than your husband. I am older than you. So by right, I am the chair lady, the landlady, the everything in this house. And we deserve the bigger bedroom in this house. So I have relegated you and your husband to Azuoche, where you people belong. And I have taken ownership of the big room that is supposed to come to me. Shut up your dirty mouth. That's it. Shut up your mouth. Thunder na-achụgharị corruption. You are talking in the nonsense. Your husband is what? You are a landlady. Yes, sir. When your husband brought only five sheets of zinc to build house. Ife aba n'obi anyị, ife aba n'obi anyị. Yes, this is our compound. It's our compound. No, let me make it clear to you. Breaking news, Gertrude. It's not because your name is Gertrude. Then you think you can now be rude to everybody in this house. Don't try it with me, oh. Don't even try it with me. Can you hear me? Make I tell you the truth. I will show you the difference between Philo and Phyno. One day, I don't rap. I don't know how to rap music, but I know how to rap trouble. See, I package trouble and drop it on everybody's doorstep that comes knocking at my own door. Nne, I rap trouble. Nye m key m. Give me my key. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house. You see why I always complain about your brother Jasper? Eh? Must he expose every secret of the family to his wife? Every secret, he will just boom, put in his wife palm, bam. And the woman will be using it. Eh? Uncle, what secret are you talking about? You've not heard. Listen, I overheard both of them quarreling over the big room in the house. Yes. Now, I heard his wife telling your wife that They are occupying the big room in the house because her husband built the house. But I'm aware that you bought five bundles of zinc. Five bundles of zinc when the house was being built. Yeah, of course. Eh? I bought five bundles of zinc. Oh! Gịnị mere Jasper ga-ejizi na-akọgheli akọgheli? Oh, ngwa, jụọ m nụ. Eh? Jụọ m. I am disappointed in Jasper. I am highly, highly disappointed in Jasper. Huh? What is this? Is that all? Uncle, as a matter of fact, Jasper is a disgrace to our family. Ezigbo disgrace. Add proper. Proper disgrace. Jasper is a proper disgrace to the family. And let me warn you, the earlier you do something about this, the better for you. Because I see his wife riding all over your wife. Yes, she wants to bring your wife so low that your wife will be crawling all over her feet. And she'll be standing there like a colossus. That is what I see. And if you don't wake up and put a stop to this, it shall be c'est fini, au revoir. C'est fini, au revoir. C'est fini, gịnị, au revoir. C'est fini, au revoir. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. This one pass settlement, yo. Say you dey feel me? Eh, for this. Come, you. I've been hearing your stories. I've been hearing everything that you have been saying in this village. So you go around telling people now that you supported me with five bundle of zinc. Akpakara zinc, when I was building this house. Eh? Na the rumor wey you dey go dey spread around be that. I don't blame you. Money dey. It's not your fault. It's two options now. It's either I give you money, eh? Refund you, or I give you your zinc. Money dey. Money is not the problem. Take. For the five bundle. Take this money, go inside, pack your things, and get out of my house. Take. You're welcome. A zinc of yesterday is a POP of today. You heard me well. A pound of yesterday is 1 million naira today. Mr. Akpakara Tingwom, the present tense of refund is 10 million naira. Give am to me as e dey hot now now. Yeah, wait. Exact, that's what I spent for my zinc. Five bundles of zinc, 10 million naira. 10 million. And I know say you no well. As a matter of fact, you will not even get any refund. Yes. The best thing for you to do now is to remove this your stupid zinc. Remove your stupid zinc from my house and get out of my house. And the best thing you can do right now is to take this thing you call a house out of my land. What did you say? You heard me well. Your land. Of course. Like say you don get memory problem. How is this your land? Eh? I'm asking you, how is this your land? Bịa nwoke m, this is the only land our father had before he died. And I'm the first son in this family. This land is mine. You're mad. Now I know say you be madman. Guy, they give you 72 hours. Now 72 hours to remove this thing from my land. I give you 72 hours to remove this thing from my house. Guy, m ga-akpọ gị ọkụ. You go do wetin? M ga-esu gị ọkụ. I no blame you now. Nwoke, m ga-akpọ gị ọkụ. I no blame you now. Take this out of my land. Instead of me to use zinc for this house, I suppose use your bare head. You see you? Yes. I go puncture this your stomach. You go puncture am. I go useless you, nwoke m. No, be like say you dey try me. M ga-akụ gị ubi. Be like say you dey try me. M ga-akụ gị ubi. You dey form first born, abi? Ị ga-ada ubi, nwoke m. First born, you no get sense. This no go dey work again if you try me. You see am now. Eh? 72 hours. I go puncture you. No, remove this thing. Leave this thing. I'll use your bare head. Remove this thing from my land. Which one of your land? 72 hours. 72 hours. Nwoke m, 72 hours. 72 hours. I am giving you. You see now. Take this out of my land. You see now. I see you, I see blood everywhere. Your hair like coffin. You see now. You sit down. Nwoke, ọ dị ka ị na-agbọ ncha. Nwoke, ọ dị ka ị na-agbọ ncha. 72 hours. I go waste you. Waste who? Waste who? I go waste you. Wetin you wan waste? See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. Hey, it's our way. It's our way. Hey! What is this? Oh. What are you doing here? God don do am. Finally! Who God ordain give me as husband? The same God don call am come seminary school. Now come and shut up your mouth. Gbaa ya break ebe a. Eh? Listen, Ben has rejected you enough in this house, and that I will not tolerate. You must go back to that your husband's house now. I think. But wait o, when they go put sugar for mouth, he go say no. Hey, I get brother now. No, they go back. Listen, you must take me back to the, in fact, wait for me. You're taking me back to that house. Activate, activate, activate. Oya. Huh? Carry your bag. Take me back to the man's house. Carry your bag now. Are you mad? Eh? Idiot. You're telling your senior brother to carry your bag. Come on, carry this bag and go and show me that stupid boy. Onyala. No my fault, na God call am. They will be rejecting you and be sending you away. You will come back to this house. Onyala. The boy be don gree. Tell me which man in his right sense will want to marry blom blom like you? Hope dey. Hope dey. Hope dey. If I, Aya! You go surprise say one day now, Obio go find me come. Obio go find me. No be God call this one. This one sef be don gree finish. Eh, see am, see am. Hey! I catch am. I catch am. What is the meaning of this? What una dey do here? The meaning of Bịa, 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 bịa. Come on, just down. Onwe ya na-eme gị n'eshi. Huh? Ọ dị ga-eme onye ahụ. Idiot. So it is you that gave my sister 2 minutes marriage. Hey, see, were we ever married? Me, since. Hey! Ever married since. How? We catch flower the same day now. How? Kono now? Where's all this allegation coming from now? No, no, brother, brother, just snap us. Pre-wedding, you know, see am? Eh, pre-wedding. Pre-wedding. Eh. See am now. Bịa, see, before I will take that picture, bịa, nwanna, nye m my bride price. Exactly. Nye m my bride price, man. Ka m waa ya ọsọ. Nye m my bride price now. Stop now. Your dread dey turn me on. Talk to her now. Talk to her again. Bịa, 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 this man. This man, you know my bride price now. There was no any time that I got married to you. There was time. There was time. See, when I catch flower, you catch flower. That's called destiny. Bịa, bịa, no, no, no. Destiny. Bịa, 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 this is just an allegation. Bịa, bịa, just an allegation. Why is it alligator? Okay. Oh, so you na-akpọ my sister alligator, eh? You never test am sef. No, now. Eh? You never, okay. You never even test am sef. You don't know say e dey taste like this thing, alligator. Na lie o. Na honey. Honey with Bịa, Mr. Man, ihe m dị concern, nye m my bride price now, ka m pụwa ebe a. Eh? Abeg, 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 please, your dread dey turn me on. Ọ dị ka eji m egwu egwu. Come on, give me your phone. Abeg, come on, give me, wait, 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 come on, give me that money. Bụkwa ewu nke a. Eh? Ha bịa. Hey, lepụta anya ka o si. Hey, bịa, bịa, bịa. Hey, na-enyi ya nụnụ. Bedroom Mayweather. Kiriwi Nwachukwu n'enu akwa. Shebi has come to bedroom test now. We are seeing you. You are now very active. But come on to fight that your useless brother and reclaim your seniority mandate from him. Ọnụ ga na-eshake. Your mouth was shaking like akpa amụ Benji. Now you are coming to respect yourself. Oh. Respect yourself. Tuzugo. Eh? Ọkwa na-eto ose agụ m. Is the way the thing is hungering me this night. But see, so that why Jasper is fight not hungering you? Hey. A fight is supposed to be hungering you like that too. Don't worry. Jasper, eh? I swear I will deal with him. I will fight him and he will know that I am his elder brother. Oh? Eh. Ngwanụ a na-ekwu ekwu a na-eme eme. Why are you still lying down? Let us go and deal with him now. Nwa, nyetụ m ofu ọnụ. Oh, nyetụ m ofu ọnụ. I will do it. Besides, you know, it is late. Eh? Maybe tomorrow I will fight him. Oh? Tomorrow you will fight him. Oh, nwa. No, I don't have a problem with you fighting him tomorrow. It's just that I don't want you to waste your energy. You have to conserve that your energy so that you use it and fight him tomorrow. Hey. Because if you are now, you will not have energy to fight. And I don't want echi. So just cool temper. Tomorrow after fighting, I will give you. Maka Chukwu ife ji n'ọnụ amụ. The thing is hungering me now. Ah, if it's hungering you like that, then you go and fight. Nwa, please, let me just touch it. Just the cap on top of the thing. Eh? Even the tail will not touch it. Hi. Go outside and fight. After fighting, ana m enye gị gburu agụ. Gburu ego n'ime. Nwa ka nchie nie n'ọnụ ya ka nyogodo na ka nyọ ji m n'ọnụ amụ. Nyụọ n'ọnụ nke gị. Chie ya n'ọnụ nke gị. Ife a na-ekeni enu too much. Ọga ketuo ya. Ife a na-ekeni. Ketuo ya. Ngwanụ ka mmegolu ụlọ ofu ọnụ so ofu ọnụ ga-ezuru m. If you are desperate like that, go and fight him now. Gịnị dị n'ịnụ ọgụ? Ị like ọgụ bed, but ọgụ ụlọ ya ha nụ. Go outside and fight like a man. Then you can come and give me half now. Let me take half. Ka ndị ọkala. Go and fight first. Hey. Go and fight your brother. Gwa ka nchi ya n'ọnụ ya. Chigbukwa onwe gị. Ị nwere ọnụ chi ya n'ọnụ nke gị. Ka nchi ya n'ọnụ ife. Go and fight. Oh? Go and fight. Nwa. Go and fight. Gertrude nwa. Ebe a na-akpachie na m final. Eh? Stop. I remove your hand from my lap. Stop what? We've been here now. We don't take breeze. Let's go inside. Go which inside? Is it not late? The only thing you know how to do is go inside. You and your brother will be fighting. I need your voice to be on top of his voice. Now you shout well like a man. You don't fight, you don't do anything. The only thing that you know how to do is to bring energy inside the room. But I'm saving energy now. Now, should I use all the energy I'm supposed to use on you to use to go and fight? I must keep more energy for you. Keep which energy? Eh? After all, I paid for everything. Paid for what? Listen, let's just go inside. You did not pay for fight, Oga. My body's hot. You have not paid for fight. Oh, I said it. I said it. What are you doing here by this time of the night? Can you feel it? What are you doing by this time of the night? That is why you're busy crossing my. Can you feel that my dream? Listen, next time if I see Madam Makachukwu, abangamu. I don't give you the full work, eh? Eh? Who is this? How this guy dey vibrate like Nokia? What's going on? Oh, yeah. What I'm saying? Stop, stop, stop. Before you next time, I'll useless you. Stop that rubbish. I will waste your life. What's wrong with you? Eh? Shout. Why you shouting? They shout for landlord. What's that to you? I will deal with you. I will destroy you. I will deal with you. In Ayala. Telling you. I'm the one saying it. Oh, stop, stop that rubbish. Damn it, keep quiet. Why are you shouting? Eh? Eh? Why are you shouting on me? Look at you. Honey. I will destroy your life. Honey. What? Hold this esophagus. Eh? I don't even know where esophagus is. No. You don't know. Yeah. Hold this white blood cell. Let's say something dey worry you. My five bundles. You buy five bundles. Eh? My five bundles. Now I will suspend you. Now this land is my land. Okay. This land is my land. I own this land. Yes. Eh? Say I am in your dream. So I bring your dream. If you know something will enter your something. Deal with it now. Now. Yes. If you want to stay inside and not stay outside, ngwa, raise your voice. I'll stay inside. I'll deal with you. I'll deal with you. I will strangle you now. I will strangle you now. I will strangle you now. I will kill you. I will destroy your life. Are you okay? Hold that one. Me, I will hold this one. Oh? Only this one. Uh-huh. The pami nko? Which pami? Are you not tired of drinking pami in this house? Eh? Can you count the numbers of men that have come to pay your bride price only just this month? Eh? Ka m gwakwa gị o, this pami, I am going to sell it. Ah, we will sell it and we will share the money. You go sell wetin? Yes now. Dem dey sell marriage pami? Yes now. Listen, all you should be concerned about is how to go out there and hook men that will come and pay your bride price. Listen, I need money badly o. How do you think I buy all this bling bling that I am wearing on my neck and on my ear? Eh? Just go and look for men and bring so that we will collect bride price. But as for this pami, I am going to sell it. Ah! So all this while, hey! You use me dey do format. Say dem wey dey collect money from men. Lele. Eh? Hey. Okay, you use me now. Dey get clients. Eh? Listen, all these ones you are talking is none of my business. All I know is that you should go out there, look for one man and hook and bring again. Ma hook man for you. Yes now. Oh, so now I'll go outside, hook man come. You come dey collect money, do them 419, carry the money, carry pami go sell. No, wait, let me ask you this one question. If you marry a legit man now, how will I be shopping? Eh? How will I be feeding? Eh? Listen, don't ever think of getting a legit man o. Don't spoil this business. Imebiela m business a. Imebiela m business a, ị ga-akwụ m ụgwọ ya. I'm just telling you. You use me dey do update. That one is your business. You use me dey do update. Listen, as for this pami, I am going to sell it. So with this size now, when I want to get legit man? That one is your business o. It's your business. It's not my business. E no concern you. Ọ gbasa m. Pami a, I am going to sell it and we will share the money later. So, Somebody do hook up for you now. Are you not a hook up already? I mean, I come be hook upper. Hook upper. I be fine now. I be fresh. This my armpit though. Eh? I no meant to dey close am. Say, all right, all right, all right, take care. I no go talk bye bye. Hey, as breeze dey blow now, e don dey come up. Let me dey do. Ihe niile iji nkọ eme na-anụsigo m ihe afịla onye ntisa. Ihe niile iji nkọ gị na-anụgo m ihe afịla onye ntisa. Hey! Ife niile iji nkọ ma na-anụsigo m ihe afịla onye ntisa. Filo onye asịrị. Filo onye nkụsa. Hey! A sị na mbụ afịfịa ama ndị ilo m ekwofule m o. A sị na mbụ afịfịa ama ndị ilo m ekwofule. Ọ bụrụ na mmadụ bụ Chukwu ee. Anụmanụ. Okpo. Check am. Igede wee ikpo. Ya na ụda ya tata. Ngwa. Let the shouting begin. Onye ntisa. Gertrude. Onye ntisa. I know it's your handwork. Chineke nna Chineke kpọọ gị ọkụ. Ọ kpọgbuola gị. I know. Hey! Sorry. Oh! Ayo! Oh! Hey! Fili nwụọ. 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 Ekwensu. Nwa egbuola m. Nwa egbuola m. Ị ka na-abịa nso. Bịa. N'enu ya. Witch. Chineke kpọkọ ọkụ. Wili, wili, wili. Anụ ọfịa. Okpo. You don't have sense. You don't have common sense. You are a compound fool. Kwa you are. You don't have sense. You this Gertrude. You go die open yansh. You that I will go for. You die first. I will go to your burial. You no just carry your scratching and scratching. You have to come out. Yes. Chie ya ọfụma ọfụma. That's why you can never do anything. Chie, in your mind, you think you have sense. Let's come and hold you. Ị ga-akọwa ebe ahụ asị. Just go forward. Is it trouble? This one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. My people, I know how peaceful and loving both of you were before you got married. But this chaos and the sound of war coming out from the compound is alarming. And that is why I have come as a good neighbor, a neighbor that cares, to intervene in whatever is the problem between the both of you. That's very nice. I mean, very thoughtful of you, Uncle. So where is your intervention fee? I mean, intervention funds. Where is it? How do you mean by intervention fund? I said I have come to make peace between the two of you. Ichie, peace comes with a price. That is why this idiot here, this goat, is asking for intervention funds. Oh, is the cause of the problem between the two of you about money? Go on. Money now. That's it. That's money. Hey. Sorry. You see, money should not be the cause of problem between two brothers that love themselves like you. Ah, where is the money? Ichie, where is the money? Where is the money? What we want is the money. Where is the money? Calm down, calm down. Silver or gold have I not, but that which I have, I have come to give it to you, which is peace. Ichie, they talk too much. They talk too much. In fact, you have overstayed your welcome. Stand up and get lost. Eh? Get lost. Ah. Sit down. Stand up now. This your shoe, not even the best pass. Go like this, like this. Then move. If I push you now, you're there. You go. You move now. Get lost now. Ah. Get lost. Wetin you call me just now? You refer to me as goat. I called you a goat. Goat. Animal. You a madman. You be fool. You a madman. You be fool. You see, you are trying me. Eh? You see war. You see this your hair? I go put light, I go light am up. You see this house? Fire will burn this house and burn you. You see this your beer? I go strike matches, I go put am for your beer, go burn. Eh? Don dey turn old man now. Ichie, we shall see. Guy, guy, m ga-akpọ gị ọkụ. Guy, m ga-akpọ gị ọkụ, m kpọọ gị ọkụ, I will give your ashes to Ekuke to eat. See me see trouble, this one na wahala. You just dey roll your head. You buy, you can do nothing. This one na wahala. You just dey rise like yeast. Brother dey put yeast. Eh? I go just puncture you. Yellow bread. This house today, no retreat, no surrender. If you venture Good thing we met here. What is the problem? My dear brother, wonder shall never end. You are still beating about the bush. Tell me, go straight to the point, please. I don't have time. Listen. I was just coming from your house now to intervene in the crisis between your late brother's sons. You need to see how the useless boys, hooligans, to say, push me out of the compound. I was so ashamed of myself. No, I don't. I'm just wondering. Why are you calling me son now? No, just to confirm if this is you or your ghost. Enough of that nonsense. It's me, of course. Okay, it's you. Is that why you are calling me son? Of course. Be careful. Mr. Interventionist, thank your stars that you came out alive. Come again another day. By that time, the cost of coffin must have come down, eh? So that we can afford to bury you in a very good coffin. Now, Achigam, how do you mean? So you mean they should have killed me for performing my elderly role? Is that what you mean? Elderly role performer. Mr. Interventionist, come again next time. Eh. No, they should have. No, don't worry. Come again next time. I can see. No wonder you don't have control over them. See them behaving uselessly. Nonsense. You will be the next target. They will bundle into pit toilet. That will be the end of you. Elementary goat like you. See me see trouble. This one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Ade. Eh? How far? I'm fine. Oh. How are you now? Fine, oh. Okay, biko. Nye bra patch, go through, patch it very well for me. Anụ ọfịa nọ n'ụlọ tore my bra when I was fighting for my right. Okay. So kwachie, a na-ejikwa eje ọgụ ọzọ. Onwe ife na-eme. Ngwa. Karịgoro n'okwu nkote, oh? Okay. Hey! Bilo nwa na uwelele. Bilo nwa na uwelele. My dear, go inside. Go and bring that my kucha kucha dress. That one I told you that my husband bought 5 million naira. Eh, go and bring it for me. I want to wear it somewhere. Okay, just give me 1 minute, eh? Let me patch this bra that your co-wife brought. When I'm done, I'll go. Eh, Kweke! Let you patch him. Who brought gini? Onye mụ nye bra. It's like something is wrong with you. Oh, you brought bra for me that I should patch. That your co-wife tore it when you guys were fighting last night. You are mad, oh. You are very, very mad, oh. How can you even say that I said that? Na my sister. Then Kevin, I what? Look at my bra. Look at my bra. Look at onye ala. Onye ala. Ozu nwụrụ anwụ. Who are you calling your sister? Come on, get out. Are we related? Sister, walk it there. Sister, give me there. Look at you. You are mad. Did I even call your name? This one is called Set Awon Pachi Pachi. Do you know where I learned that from? From Twitter. Twitter. Yes, there's something they call Twitter. Let me explain it to you. Let me explain. It means there is a difference between pachi pachi and new dress. Yeah. My dear, go and bring my new dress. Have you seen what you have caused now? Have you seen what you have caused with your life? I mean, you be very stupid though. You be very stupid. How can you just open your mouth and be talking nonsense? Who told you that I brought bra here? Are you mad? Are you mad? A place. Is it getting? Come on, get out. Now, who did you call name starting with? Oh, starting one go there. Starting one go there. Stop the Zabu element. Please. Then what do you mean by that? How can you even lie and say that I gave you bra to patch? But you gave me a Who gave you bra? Is that not your bra? Tell me, I said now I'm patching your bra. You say I gave you bra. Be respectful one go. I don't mind to know. It is very obvious that you came here for problem. I am not ready for problem. Because nekwe bra. Chineke Taiwan. Ito bra m na. Oh, it's your bra. Mba cheru, Agatha, ito bra m na. Oh, it's your bra. Agatha, ito bra m na. No, it's your bra. If you pick that bra, if you don't pick that bra, you will bend. Agatha, maka Chineke, if you don't pick that, pick this bra, you will bend. Go and pick it up. Agatha, if you pick this bra, hey! If you pick this bra, you will bend. Agatha, if you don't pick this bra today, what I will do to you? Aggie, are you moving? Go and pick it. Are you moving? JP, get the bra. Are you moving? When I gave it to you, Agatha, you are bending. Hey, yeah, hey, respect yourself. If I call it, no, no, if you get it, no, one desirable element. I'm a saturated salt. Look sugar. Say you dey feel me, but this house today, listen. There is this adage our people say, whoever holds someone to the ground holds himself to the ground. That is, onye ji mmadụ naanị ji onwe ya. Uncle, we do not understand the meaning of this adage. Wetin like we do not? Me, I understand o. Wetin dey that adage wey you no go understand? Listen, if your level of stupidity has gone to the lowest level, you let us know. Small adage like this, you say you don't understand. Me, I understand o. Uncle, ride on, I understand. Listen, Nwokem, your case is a case of 30 naira rat poison. Have you forgotten so soon that it took her mother 3 days to realize that she gave birth to you? Because you were as small as a rat. Can you imagine? Can you just... Wait, hold on. Both of you. Who called this meeting? No, whose meeting is this? Yours or mine? Uncle, we are sorry. Please go on. He said, Johnny, we. Who are the we? How long will it take this your rat brain to metamorphose into a human brain? Rephrase that line. Tell him you are sorry, not we. Okay, idiot, it's okay. Uncle, the only reasonable person here is sorry, which is me. I'm sorry. Forget that. Good. Okay. What is this thing in my hands? What am I holding? Wedding flower. Wedding flower. Good. Are you going to wait until it germinates seeds before you get me a new wife? Eh? Or don't you realize that I, as a man, I also have erection, or do I have to show you my manhood to prove to you that I have erection from time to time? Eh? Cool. Eh? Cool. Uncle, I know where this gist dey go. If it's about erection, you talk now. Eh? No wonder you're bending your head, bending your leg. I know say country go finish you. You talk. You go to Appian Way there. You go, you know, only 1,000 naira, you'll be very, very okay. You can even be changing different, different style. Okay, yeah? 1,000 naira per nyo. Yes. Good. Now, do you know how many times I nyo every week? No. Do you know how many times I nyo in a week? Where do I get 17,000 naira every week? Oh. Wait a minute. Uncle, at your age, are you trying to tell me that you do panyum 17 times in a week? Minimum. Minimum of 17 times. Yeah. Ask my late wife, she will tell you. Eh? Okay. Now that you know that marriage is cheaper than penuel, when are you getting me a new wife? At least an active one, very active one, you know, those type you people call Gen Z. Yeah? That's what I need. Uncle, as a matter of fact, me, I don't have time for all this one. Ask the so-called first son with the bad head, I'm sure you will know where to get wife for me and where I dey comot. I no be my priority. Can you imagine? As a matter of fact, you have to ask this animal, Anum Pama, that has started growing white hair on his head. You are the one who trained him in the college. You didn't train me. Ask him. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house we dey, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house we dey, no retreat, no surrender. This one pass a settlement. Wait, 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 I don't understand. So because he said she dey make new clothes yesterday, so me I go make new clothes for you again, eh? Uncle Wokugi. See, you and your brother married me and my friend the same day, the same time. So anything your brother does for his wife, you too should do for me. Good. So make we put am the other way round. Anything wey your friend do for my brother, you go do am for me as well. Where? When the time comes. Ewo. Wait o. The kpakpuluku, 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 kpakpakpakpa, katatata, katetetete. That noise that was coming from that room last night, loud and clear. Did you not hear it? When I touched you last night, did you even allow me have kwa? Not to talk about the kuru kuru kuru, te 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 te, ta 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 that followed. You don't have any evidence. You are just opening your mouth and closing. You don't have evidence. But me, I have evidence that your brother bought new clothes for his wife. Ah, which evidence dey stronger and louder than that sound wey we hear last night? You know what sense? Do you have sense? Anything could have been making that sound. Eh? Maybe they are pursuing mosquito or cockroach. Oh, we can have a okay. Imo Belgium na agba ajọ ọsọ. Yes. So that's what was making the sound. In that case, maybe na somebody buy am the clothes. Maybe one side cock wey dey somewhere. Maybe one guy wey dey check am. Maybe one guy wey pass am for road. Maybe na somebody buy am for am. Hey, ụwa bụ nke onye? Gertrude. Ụwa bụ nke onye? Gertrude. Ụwa bụ nke onye? Gertrude. How many times did I call you? How many times did I call you? Say you want problem. You're looking for problem, yeah? Don't worry. Chaka your problem. I will give you problem in quantum. Ka clear. A na-amazi n'aka m. A na-ama aka. Ngwa, nsogbu adịrọ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom ga-atụtụ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom ga-atụtụ kom. Ndị ilo ga-atụtụ komkom tụtụ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom ga-atụtụ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom ga-atụtụ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom ga-atụtụ komkom. Ndị ilo ga-atụtụ komkom tụtụ. Ndị ilo ga-atụtụ komkom. Ndị ilo ga-atụtụ komkom. Onye iwe na-ewe iwe ya biko wee gbuo ya. Ọsụkọsụ nwamkpi ya biko wee gbuo ya. Ọsụkọsụ nwamkpi ya biko wee gbuo ya okomkom. Onye iwe na-ewe iwe ya biko wee gbuo ya. My wife. Jasper. How are you? I'm fine. How are you? So you're here singing and washing. I hope nobody is looking for your trouble. I hope everything is okay. What is it? Yeah. What's going on? Where do you have? Jasper. What's going on? Jasper. Yes? What is the problem now? What do you mean, what is the problem? Where did you use this thing? Jasper, I'm asking you, as I'm asking you, be answering me. Where did you just use this thing now, Jasper? I used it now. You don't piss for this jar junction by your left here. I used it now. Jasper. Eh? Do you realize that you are smelling nyash nyash? Me? Uh-huh. Smell nyash nyash? No! Your grandmother is the one smelling that. Jasper, ị na-esi ike ike. Jasper, where? Wait, wait, wait. Jasper, don't tell me that you have started frolicking with these young, useless girls in this village. Ah, no now. Come on. Stop down. Why are you sounding like that? I just went out now. Came back now, you're telling me I'm smelling nyash. What's bringing all these ones? So why are you smelling nyash? I don't understand though. Which one is that? Please stop it, stop it, I beg. What's the meaning of that? This is the reason I have been telling you. Jasper, open your eyes. Open your eyes to the glory of the things happening around you. Did I not tell you? I told you to buy the kind of perfume Wabunkoye uses. Even if you had gone out to mingle with these useless girls in this village, at least you will still be smelling kabad, kabad. That one is manageable. I should use Wabunkoye's perfume. That those Malam perfume. Oh. So it's by Malam Malam now. Oh, okay. So we should activate Malam now. No, it is better you activate Malam than to activate Nyash. Jasper, you are smelling. Listen, as I'm talking to you right now, just go in there. What am I even saying in there? Go and look for somewhere and wash away this sin of smell that is coming from you. Get it, go. Send somebody to go and buy you perfume. Let him buy that exact perfume that Wabunkoye uses. I don't want to perceive this odor from you again. Ngwa, move. So you mean I'm smelling? Jasper, you are smelling nyash nyash. I say go and bathe. That is what I said. Ngwa, move. Okay. Jasper, I said you should move. Okay, now all this nyash nyash. You will not use your, yeah. I said, whose house are you entering? My friend, go this way. Go like this. See how you are smelling. Can I even buy expensive perfume? See me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. This one pass is settlement, yo. Say you dey feel me? Eh, but this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect it. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. Any way you want am, try, I go give you. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. Yeah, bulum bulum. What are you using bicycle for? Na me buy am. You buy bicycle with your money? Maka gịnị kwanụ? Eh, for what? I no want to. I no wish to buy bicycle. Yeah. So you just brought out your own money to buy bicycle. You must use ego, you don't have anything to do with money again. Eh. Well, no problem now. Go and buy me a cigarette. Go. Take now, go and buy me cigarette. Make I pack am. Come on, use the bicycle and go and buy me cigarette. Yes, you can drop. Yeah, Nwaduto. Eh? Did you buy this bicycle to drive it or to push it? Oh, go now, go. No be the same go. Yeah, you're very, very stupid. You see how useless you are? Eh? Your mate bought bicycle to drive. Your own is to push it. Yeah, let me tell you, return this bicycle. You know go? Return this bicycle, don't bring it back here again. Return it and bring the money for me. Let me use it to do something better. No be cigar you want? Let me see this bicycle here again. And once you return it, collect that money and bring it to me straight. Listen, listen. I don't even know if you are the one carrying the bicycle. You heard me very, very much, oh. Return that bicycle. Return that bicycle and bring the money for me to use for better thing. Nna, you see, I was here last week. Yeah? I was told you traveled to Aba for medical treatment. Yes, yes, my brother. That is correct. You're welcome, eh? So how are you now? My brother, as you can see, sir, I am feeling better. Oh, thank God. Eh? Thank God. No, you're welcome. As a matter of fact, I really came to share my joy with you. Eh? In fact, God has done it for me. Are you serious? God has done it for me in a marvelous way. Beautiful. Yeah. Praise God. Hallelujah. So tell me, what did God do actually? Hey, you know, God did something that, in fact, He did it the way I never expected. You see, you know, I've been a widower for 8 months now. I've been suffering all this while. Eh? So, That is true. Cold is too much. You see? So, I've been asking God to give me a wife all these 8 months. But after 8 months, He answered my prayers in a very wonderful way. In fact, in a way, very, very, very special way. That's right. You see? Are you serious? Yes. He not only gave me a wife, He gave me a chara chara wife. Chara chara. I'm telling you. Okay. You know, you see, I was on my own. Oh. I was on my own. And the manna just fell from heaven. Wham! In the form of a flower. This flower. Yeah? I'm trying to understand. You are talking about manna and blessings, getting married and flower. They are just different things you are saying together. Please make me understand. Exactly. Let me, I will open it up for you. Eh? Okay. Let me open the keg of palm wine for you so you can drink from it. Yes, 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 yes. You see, please, please, you see, after the wedding of my nephews, yeah, Owabunko and Jasper, you know, they were there the same day. Yes, yes, yes. You know, they threw their flowers. Okay. Yeah? And I caught this one. I still don't understand. What has your wedding got to do with catching flowers? That's what I'm telling you. When they threw the flowers, I caught this one, and then your sister Agatha here caught the other one. Eh? And now my nephews, Wabunko and Jasper, they have given me the go-ahead to come and take your sister Agatha as a wife. Eh? So that later, they will come and balance you the bride price. Eh? Isi! Did I hear you well? They will balance you. So, Achigam, mba, adị m mma ịnọ on credit. Ọ bụrụ ya? So I'm good to marry on credit. Ọ bụrụ ya? Brother, can you hear this stupid man? Can you hear what this useless man is saying? You want to marry me, Agatha? Hey! You see, you may not be totally wrong. Eh? Yes, I'm a bit stupid. In fact, I'm useless. And that is why I want to marry you. So I can become useful, and then I'll stop being stupid. Achigam, leave this compound. Why? Oh, okay, okay. Let's do it this way. Eh? You see, maybe you are doubting me. Let us sign an agreement, eh? So that if after 7 years my nephews did not come to balance you the bride price, you can come and take back Agatha. You sign the agreement. I'm ready for it. Leave this place. Achigam, leave this compound. Achigam, leave my compound. What have I done wrong? Get out from this house, Achigam. But why? We can resolve this. You understand? I have very good intentions towards your sister Agatha. Make her good. Achigam. And then we can live together happily. Achigam. Eh? You want to marry my sister? But that is why I'm here. Okay. Eh? But, let me go inside and then get the paper so we can sign the agreement to get married to my sister. Hey. Achigam. Wait. And let us sign. So you want to marry me, Agatha? Eh? Ị nwere anya ukwu. That is your problem. Ị nwere anya ukwu. Where will you reach me? Where? No, you've seen big breasts now. Ọ bụrụ ya, you've seen big breasts. You want to come and marry? Come and marry. Mike Ori ihe dị mma. No, wait for my brother. He's coming. Wait for him. Ọ na-abịa. Onye mgbu na-akpụ elele. Come and stay. You want to marry big breasts? Ifugari ifuku anya. Come and stay. Hey, Agatha. Oh. Ịta afụfụ. I have suffered. Everybody now want to marry you. Negodu achigam. See achigam. Hey! Hey, hey! Hey, hey! Jasper! Jasper! Bros, Jasper! This is the flower that my sister picked on the day of your wedding. Take it and stay away from my sister. In fact, tell that your useless uncle Achigam to stay away from my sister. Tell him! I'm sorry for whatever my uncle must have done to you. But you see, returning this flower is totally wrong. I mean, it's against the ethics of marriage. You cannot return it. I will not even accept it. What are you saying? Yes. Tell Achigam to stay away from my sister. What am I supposed to do with this nonsense? It's very simple. All she needs to do is to like it, romance it, care for it, pamper it, keep it, so that when the right man will come, she can now, you know, share it with the right man. That's what they do with this. Brother, see. You see this thing he's talking? He's talking nonsense. Yes. Like, Baba! Yes. I will never marry your uncle. I, Agatha, fine Agatha. See now, see everything I get. Oh. Your uncle. May your uncle come marry me. Brother, I am not ready for marriage. I am not marrying. Man, no. Are you stupid? Come on, come on, come on, come on, shut up. I will slap you now. Are you mad? How can you say that nonsense? Are you stupid? How can you say you're not ready to get married? How can you use that word? How can that nonsense come out of your mouth? You cannot say you will not get. In fact, anytime you open your mouth again to say you will not marry, Chineke akpọ gị ọkụ. What are you saying? Listen to me. You are going to get married because it is through your marriage I will make the kind of money I want to make. But not to Achigam. That is exactly what I'm saying. Not to Achigam. That is exactly what I'm saying. Yes. I don't want to marry that old man. Yes. Eh? How can I marry old man? Fine girl like me. Him that is fine bobo. Wey marry fine auntie. Why your bobo boy no go come marry me? Yes. I understand what you're saying. Like I said, I will deliver your message. But let me talk to you man to man. You see this flower? This flower brings marriage luck. All I'm telling you is tell your sister to keep it. Do you understand? And the right man will come. When she accepts this, Achigam is a marriage bad luck. I know, but the better person will come and knock. You will see, she will get married very soon. And I know you want her to get married. So don't take. Yes. If she holds this now, she'll get married. I'm telling you. But not to Achigam. No problem. Not to Achigam. No problem. No problem. I don't want to see him again. No problem. I'll deliver your message. It's okay. Me, I'm not marrying old man, no. It's okay. I will not marry you. Baba, you know the one I will go. That old man will follow me everywhere I go. Did you hear that? No, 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 no. I will deliver. Tell Achigam to stay away from my sister. I will. I will. Okay. Yeah, no. If that old man see me, me I no go gree o. Make I just carry the flower dey go. Wash it well. Put perfume. See. I will deliver your message. See, come. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no surrender. Jasper! Where are they? Where are those two useless sons of my late useless brother? Eh? Where are they? Come. Who is there? For this house Come, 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 come here. Where is Jasper? If you venture across my way, Where is Jasper? You go collect Jasper, come here. Ah, what kind of fool are you? Listen to me. I go give you. Biko, biko. Respect yourself. Good. Good. It's good both of you are here. Listen. Wabunko and Jasper. If you don't complete what you started with this wedding flower, yeah, I will go in there, draw up a roster on how all of us will be sharing these your wives. Yes, you use her today, you pass her to me. You use your wife today, you pass her to me. In fact, I will be sleeping with both of them at the same time. Yes! You. Yes! Look at you. I am a man! Ife Kelly, my autonomous community is tested and trusted. Very viral. Yet, you are treating me as if I am dead. No, I'm not dead. Eh? Listen to me. You have to get me my wife today. Today! Yes, because when I was training both of you in college, I did not stress you. Hey, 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 uncle, point of correction. Holiday, jide ebe afụ. Eh? He did not train me in the college o. As a matter of fact, I dropped out. It is this Nkapia standing here that you trained and not me. Who is Nkapia? Hey, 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 come back here. Hey, listen to me. You don't want me to commit suicide on your behalf, right here and right now. Just stop that rubbish. Are you mad? What's wrong with you? You dey echo. And I dey go, you dey echo. Ah, because I'm surprised. Oh, finally you have accepted that you are Nkapia. Hey, Chero, I have been living in the same house with two Nkapias. Hey! Chere, chere, chere. Gertrude. Gertrude. Now, wait. You this low budget Don Jazzy burger. Mụwa ka ị na-akpọ Nkapia. I want to believe that you are not joining that name with me. Nne, there is rat o, and there are rats. Nkapia is very, very different. It tastes different, nne. Ma akwụkwọ mgbe nwa. You are very correct. This is the first time you have said something that have sense. Mụwa. Oh, yes, yes. There are two, in fact, there are different species of rats. Ngoma Nkakwu, and he is Nkapia. Remove your hand from here. I said respect yourself o. Respect yourself. Why is pushing me? Hey, hey, hey. Don't talk. Keep quiet, my friend. Why is pushing me? Keep quiet. Okay, she's pushing me. Who are you? Okay, she's pushing me. You cannot talk without touching. You cannot touch her. Why is pushing me? Can I stop now? Hey, hey, hey. Can I stop now? Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Don't touch her. Don't tell her. Why is your wife romancing her? Which one romancing her? Why is he romancing her? Can't you see that she's trying to blow? Huh? Can't you see that she's doing that? Stop romancing my wife. Hey, stop that rubbish. Hey, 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 please, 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 hey, hey, please, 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 please. Ozo, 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 ozo. What will you do? Carry him wallet, carry him wallet, carry him wallet. What are you doing? You're up with This one na wahala. But this house, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. But this house, no retreat, no surrender. This one pass settlement, yo. Say you dey feel me. But this house, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect, yeah. But this house, no retreat, no surrender. Anyhow way you want am, try, I go give you. But this house, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. But this house, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. But this house, no retreat, no surrender. The conqueror. Oh, when am I going to see the woman whose bride price you have come to pay on my behalf? Where is the woman? Kemgbe m afụ ya anya. Uncle Nwayo, butuo. Butuo, eh. Ọkwanụ nwayọọ nwayọọ ka eji alacha ofe dị ọkụ. Eh? Nke a ka a na-akpọ marriage by proxy. That's right. Oh. Ịghọta? Proximity. Eh. The girl in question, ịghọtago? She's in the university. Eh? Exactly. So she'll be coming to our house while returning from the school. Ịghọta? University gra. Eh? University gra. Ha, onye ka m bụziri? Eh? Nzọsị ya etu a, nzọkwasị. Ịrọ. University gra. Hey! Ịrọ butuo. Ịrọ butuo, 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 butuo. Hey! University gra. A na-ekwukwa, a na-ekwu nwa, a na-ekwukwa ife kwudobeli ya. Eh? You see, from the list you gave to us, from that list you people gave to us, eh? Okay, akwa na-ekwu ka mmadụ. From the list you gave to us, we looked at it, so we said, let's give you money to buy some of the items than buying the items by ourselves. It's like we want to monetize it. Yes. That's part of blinging money. I like that part. Oh, so you people will not stress yourself. Eh? You see the umunna, umuada, and every other youth. I will settle them. Just bling the money. Yeah. Just settle it. Get settled. So you will just calm down. Oh? But just give me a minute. Let me go into the house and bring calculator. So that I will calculate everything and tell you the price so that you pay. Eh? No. Just 1 minute. 1 minute. That's so bad, bro. Hey! Congratulations in advance. Hey, that, my guy was there, eh? Advance area. Yay! University grad. Yes. Hey, bro, well, you will love her. Ọ nga kwọchala aka wepụtala gị ife dị mma. Beautiful. Ọtago, ọtago amaka. You will feel her. You know what is good, eh? Asị ife dị mma kwụlụ, ife dị mma kwụdebe ya. Ah, gịnị ka a na-ekwu? We don't like those little, little girls you're talking about want something good for you. I'm sorry, my in-law. Hey. Guy, baby, no, no, no. Calm down now. See, those your in-laws, eh? They are sure bet. Hey. I'm telling you, Makachukwu. The man sharp. See, they are ready to pay everything in money. The man sharp. Very, very sharp. My spec. Your spec. What's up now? What's up now? Calm down now. Eh? Listen, everything will step by step. Don't rush. Calm down. The man no spray perfume. Like, you no shake am. Leave. Bring the shoe, come make I see am. Leave that one. That one is not necessary. Wait, oh, the man tall. He get six bag. Everything is complete. It's complete. He get six bag. But see, very important. We told that man that you are in the university. Eh? So from now on, be speaking big, big grammar. Oh, what this is incorrect English in as well. That one na small thing now. Big grammar. That one na small thing. Like onomatopoeia. Scleromedia. Hey! Gonorrhea. Chineke. Yes now. Tuberculosis. Chai! Nah. Like, I onomatopoeia into diabetes. Outside is Colombia. In the gonorrhea. Ozugbo. Listen, everything you've said here now is correct, but okwe nke that gonorrhea. I don't like that part. Remove that part of gonorrhea. Oh, it's not correct. Uh-uh. E no good. It's not good. Find something else. Syphilis, staphylococcus. Like, I staphylococcus, as syphilis, as me as tell staphylococcus that I will not syphilis staphylococcus. Huh? Yes, because of the scooping. Wait, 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 hey, hey, yeah? What is your problem now? Huh? What are you even speaking? This is your current social disease, disease, disease. Are you sure you don't have infection? You got to get infection. What you go make white hair leave all your body? Come here, come stay. White hair. The infection. If you go lab now, they do you X-ray for this your BS. You go see white coccus infection. You go see, e dey there. White coccus infection. White coccus. And they worry you. In fact, that does not matter. Eh? That does not matter. See, I am going back to meet them. Stay here, oh, don't come out. Eh? They said I should calculate everything, so I want to go and look for biro and paper so that I will calculate everything and give them so that they will transfer the money. Stay here, oh, don't leave here, oh. Just try make am times two because of the size now. You understand? Very important. Calculate well, oh. Eh? Who marry me, marry four? I give away. Hey! Thank you, Lord. You say, would I find a wife, find a good thing, and shall even manage in the Lord. Ha! It's a good thing now. Hey! I don't get man. I don't get husband. Because the strange things of the Os Credential, Os Scrupulous, Oxford. I go take English kill. I never see anything. Now, my name is Sugar. Sugar. You know they call am mine. Not working. So, sugar, baby, I'm gonna drink you tonight. To chop me raw, baby. Piano is in a tie. Hey! Hero! Hey, wait. This is the calculated list. Oh? My account number is inside, so you just do the transfer. Oh? I also brought your wife's bag. So that you carry it home. Yeah, man. You won't want to start stressing your wife. Yeah. So you just carry it home so that when she's coming from school, she will just come to your house late. One time. Yeah, also, is there another one remaining in the house? No, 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 remember. Bring it. This is the Oh, this one? Only this? Yeah, is that what you are? Hey! Wait. Are you not making a mistake? Huh? No, yeah, you Might have put somebody's shoe here. Is it? This cannot be my wife's. Chai, Hero, you don't even know your wife. It's just for her to take and be wakaling Yeah, around. Especially farm work. For Farm protection. work, yeah. That's why it's big. It's Dunlop. It's Dunlop. Uncle, as a matter of fact, this lady in question is a full option. Exactly, my hero. Everywhere Full option. You're correct. Uncle, o bu iru, she carry front, she carry back. Everywhere she's loaded. Front and Your back. mind go dey. Manchester United and Arsenal. In fact, there's Chelsea including. Hero, if you see my sister, sọsọ ya 500,000. In fact, sọsọ ya wụ Ochanja market. Yes. So there is no. No, mba. I can put it back. Yeah, put it back. Okay. Yeah, put it well so that you will not fall on the load. Yeah. Hey, Hero. Thanks. Thanks for coming. Thank you so much. Please remember the account number is in. No, no, I'll do that. Very important. No problem. Help me with my thing. Okay, you can carry it. How can you help me with my own thing? Okay, sir. My own thing. Okay. All right. Bye bye. Bye. All right. Hey. Bye bye. Joy. Abagana nwoke. Abagana nwoke, nwoke wụ lesbian. Hey. Moscato na. Hey! 45% alcohol. Na boys, unu ga-esi ya alụ. Agụ, onye obodo, bịa tinye n'alụ. Mmanya ịpasa. Bịa, bịa, bịa. Ehe. Ngwa na ana m eche. Ewe. Pino! Please open this door. Open this gate for me. Eh? Kelere m chi m o. Asị m unu kelere m chi m o. Ah, chi m emeela o. Ah, people are not singing. Sing along with me. It's a very joyful day. Eh? Kelere m chi m o. Onye ọbụla kelere m chi m o. Ah, chi m emeela o. Kelere m chi m o. Eh, kelere m chi m o. Ah, chi m emeela. Kelere m chi m o. Ndị niile bi ebe a, kelere m chi m o. Ah, chi m emeela o. Kelere m chi m o. Eh, kelere m chi m o. Na chi m emeela. Kelere m chi m o. Ndị mmadụ niile, kelere m chi m o. Ah, chi m emeela o. Eh, sing na. Eh, kelere m chi m o. Na chi m emeela. Eh, listen, look, look, look. Ihe ọma lee ya, onwe onye ihe ọma so. Ị na-aghọta, understand? Onwe onye ihe ọma so n'ụwa a. Eh? Hey! Kelere m chi m o. Asị m onye ọbụla kelere m chi m o. Ah, chi m emeela. Kelere m chi m o. Kelere m chi m o. Na Yeah. Make e free, make e free. Okay, make e free. Put am for 6, 6. 6. 6 go too bogus. Make e, ma, just leave am for 4. 4 is okay. Okay. You go use better this thing material, better iron. Make e no go break. As it is now, that iron rod wey be say you dey talk so no dey for shop. Na wetin I get now na aluminium, but na brass na go take do this thing for you, 'cause na brass dem dey use take dey do ring. Brass. That one dey strong well well, dey okay. Brass. Yes. No, that one no. Why you no use this gate iron? The gate. Gate iron. No, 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 no. Dem no dey use gate iron. You wan carry full gate. See my hand o. Okay. Or how e be sha? Make e no break o. No, e no go break. That one No be say make e just dey my hand. Strong well well. I know wetin. You see my size? You don see am? See, this week so wey be say we enter, yeah, I don run am for so many people wey be say even fat pass you, wey dey boku boku. So you no get stress. Just relax. Eh? Yeah. I go run am well for you, and if you see am, you go like am. One more thing. Okay. That crown for here, wey dey long. Okay. That crown. I know. Wey dey get glass inside. I understand wetin you dey talk. Put am o. I'll put am. No forget o. If you even want say make e even big sef like the house, I go run am put. You no get You dey game, you dey game. You see that crown? I like am pass the ring o. So no forget. No wahala. I go definitely run am. Okay, no wahala. I know wetin. By the time I come put am, ah, I come wear am. Oh, oh, hey guys. Hey guys. Put am o. No wahala. No forget. You no get shaking. The thing just be say the amount wey be say I dey do for slim people dey different than the one be say I dey do for fat people. You understand? So as you boku so full everywhere, your own price go dey different. See, price no be issue. Abi? Just do am. I trust you. Do am well. So you no get shaking, eh? You no get shaking. Size 6, abi? Size 4 na 4 na I wan do for you. So See. 6 too big. No forget the crown o. That crown for on top. E dey me much important pass the ring. If you even need house, I go put house on top. You no get problem. You dey game, you dey game. Fast, fast, fast. No worry. Okay. Au revoir. Start the work o. I don start am immediately. What kind of thick custard is this? Thicker the better now. Which thicker the better? Refill. When you finish, go inside. That's the only thing you know. Go inside. What do you know that one? Because Enjoy this thing. Don't tell me to enjoy it. I'm not enjoying it. You will like it. You see, let's go inside. Let's go and give ratatata and finish. Just negodu. Just to be drinking custard, I'm chewing the custard. Eh? Refuse. Please, I beg. Jasper! Balance it. Jasper! Jasper! You see? You see how wicked you are? How, in fact, your wickedness and heartlessness is harder than Aso Rock. Look at you. Eh? Yes! Uncle, what is the matter? You're asking me what the matter is? No, I don't understand because when you get tie belt, what is going on? You're asking me what the matter is? Yes. No, there's no problem. There is no problem at all, Jasper. No problem. You people went and married April Fool wife for me. April Fool! And I've been fooling myself since morning. Yeah? Fooling myself. This is why you made me a fool. No, no, Uncle, you are mixing this thing up now. Nobody married April Fool wife for you. Eh? Your wife is on the way. She's coming. Just relax. She's coming? Yes. On the way? Yes. So when will she arrive? Waking up from, you know, when the dog goes once, that is when she will arrive. Eh? No, tell me. Tell me now. We never, when you enjoy with your wife. Oh, uncle, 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 biko, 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 biko. Ah, ah. What is it now? Did they tell you that we're doing saliva festival here? Also? Eh, Asum. What is it? You just came here since I've been complaining that my husband made thick custard for me. You came here to come and add saliva, saliva, saliva into the food. Did I ask you? Stop, stop, stop. Can't you talk without mentioning the custard? Huh? Took my time, gave you a strong, solid custard. Shut up before I cover you up with this thing now. What do you want? Before I baptize your destiny. Osinago, eh? Look at your mates. They asked them to go to the kitchen and do something. Just common custard. Common custard that I asked you to make. See what you made. Because I make it strong. No, Oga, see what you made. No, see it now. They try me. They try me. Try me. Okay, I understand you. I understand your tricks. You are just using custard format to dodge the question I asked you. That's what you are doing. Anyway, don't worry, don't worry. Eh? Let me wait till tomorrow. If I don't see that my wife tomorrow, if she doesn't come tomorrow, hey, if she doesn't come tomorrow, ha, it shall be c'est fini, au revoir. C'est fini, au revoir. Look, c'est fini, au revoir. C'est fini, au revoir. Nonsense. Who borrowed your uncle? C'est fini, au revoir. My only problem is the belt is giving me mood swing. What kind of belt is that? C'est fini, au revoir. See the belt. E dey compliment the shoe. But you don't have sense. What? Come on to make custard. How can you make this kind of thick custard? I will slap you. This your uncle really fits you people. I will slap you one day. You slap who? Must you tell my uncle about it? My father enjoy this custard, like you are not enjoying it. You know they like and they look at not put go inside. Come on, fire down. You see with bread. Odekozaba. Ihe afafi nye ogugu. Ndumbiri. Ihe afebo. They think they can toy with me and get away with it. It is not possible. I'm Achigam. No one toys with me and gets away with it. No! Odekozaba. Ugwueke. Amadioha Ozuzu. We have to do this. When a child decides to wrestle with his father, the old man's scrotal sack will blind him. No one toys with Achigam and gets away with it. This is an assignment that must be accomplished. These children have decided to toy with me. Therefore, they have to bear the consequence of their stupidity. Amadioha Ozuzu. Ihe afebo. Odekozaba. Philomena. Philomena. Philo. Philomena. From this moment onwards, your eyes shall be on Wabunko, Wabunko Onye. You shall be so attracted to Obukonye that you will lose focus, you will lose your mind, you will lose your soul continuously, every minute of the day. Hey! Pardon. Told you. You don't toy with Achiga and get away with it. It's not possible. I don't know. No one toys with Achigam and gets away with it. It's not possible. Gertrude! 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 From this moment onwards, your eyes shall be on Jasper. Jasper and Jasper always. Every minute of the day, every second of the minute, you shall be attracted to Jasper. So much so that you shall have no time for your husband. So shall it be. Let me see how peace will exist in your home until you get me the woman after my heart. That is a job that must be accomplished. Until you do that, there shall be no peace. It is called negative attraction. Relax. You will enjoy her. Honestly. Yeah. Well packaged. You will feel it. You mean it? Ah! Arsenal and Manchester United. Huh? Sweet, I'm looking forward to this. Sweet girl. I'm looking forward to meeting this unknown love of my life. Would you die if I want you to die? Would you run and never look back? Oh, yeah. Come, come, come. The one at the back. No, the way they face you. Would you die if you saw me dying? Let me save my soul tonight. Lean on me. If not me, never was. You will help me. Suicide, suicide. So morning. Welcome. Lean on me. Oh, the beautiful bride. Excuse me. Who are you? This one? No, come on, come on, come on. Trample your fly. I'll be your friend. I'll help you carry on. All of you, come, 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 come. Oh, I must spoil you, baby. Oh yeah, I must spoil you. I must spoil you. But hold on. I was under the impression that this is no, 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 no. Uncle, stay here. No, child abuse now. Now this one, I will take you to cloud nine. Oh shit, baby. Yeah. You're so good. Hey. Everybody, clap for her. Sugar. For your own information, my name is Sugar. In brackets, sweet in the middle. And I'm so sweet in the middle. Hey, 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 hey. Is this how both of you have planned to do away with me? No, you want to kill me. No, uncle. Well packaged. No, no, okay. Well, borrowed chimpanzee. You can start from this one. Don't know what you're thinking about. Oh, you know, shit. Yeah, yeah, yeah. Foul. Guess what, baby? I drip. I drip. Unsolicited food. Undoubted she goat. Undigested grass. Why don't you? Mba, piano, when I saw you. And give me your wife. I'm off. No, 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 no. No, it's a request. Uncle, this is for you. I'm very sure. Yeah. Tonight, I'm gonna make it up to you. Oh. Tonight, oh. I'm gonna make love to you. Ah. Tonight, ah. Rest your head, baby. Put your head. Rest your head on vitamin breast. Put your bad head there. Vitamin breast. Vitamin breast. Vitamin breast. Sleep no more, baby. Ah. Come on, baby. Congratulations, Uncle. Come on, rock me now. Go. Feel like. Oh shit, baby. Oh shit. You're vibrating. You're vibrating. You dey shake, you dey shake. See me see trouble. This one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no sorry. Caterpillar! Yeah, what is it? He pursue me. He did what? Yeah, he pursue me. He reject you and you came back to this house. Maka why? Why no came back? Why no came back? Yeah, let me tell you. This is your last marriage. Inugo, eh? This is your last marriage. You will not come back to this house and stay now. Ah, you're married now. Go back to your husband's house. Brother, brother, see, upon my bridal makeup when I do, he don't even reason this bridal makeup. I reach there. Nothing wey I no do, nothing wey I no do, make no look my face. I shake, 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 shake. I shake everywhere. I shake. I will do everything. You don't even look my face. So you did all this and they still chased you away. In fact, you are going back to that house. Go where? Yes, so you are going back to that house. You cannot stay in this house now. I don tire, I don tire. Eh? Listen, I am even tired of you too. Eh? Go back to your husband's house. Eh? No, come, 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 come. The man say he no want me. Yeah. The man say he no want me. Yeah. Give me, give me, give me, yeah. Give me. Wow. Na me go move, no be go push me. Yeah, na me go back to that house. Push me. You will go back to that house. Oh. No be go push me, na me go move. Yeah, no be go push. No be go push me, na me go move. Hold on, my head. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. This one pass a settlement, yo. Ah, yeah, you know me. Eh, for this. Palliative nwasa. Hey, TikTok ring light. Ụmụ nwanyị, you are fine. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine though. I slept very well. I don't know why I just kept seeing you in my dream. If I turn like this, I'll see you. If I turn like this, I'll see you. I say, ah, maybe God is telling me something. Oh. As soon as I wake up, bam, it just rang in my head. Go and wash his clothes. I say, let me come and pack your dirty clothes. Let me go and wash them. Eh, Biko? Where are they? Hold on. Wash whose clothes? My own clothes? What for? Is there anything wrong in washing your clothes? Come on now. It's like you don't know. You are the finest man in this world. See your biabiana, white and black mixed together. Ah, ah. I said, let me come and pack your dirty clothes. I packed my own dirty clothes to go and wash outside. I said, okay, this fine man, I don't want to stress him. Let me come and pack his clothes and go and wash them. Please, you can go and wash your husband's clothes. Please, don't touch mine. I have my wife who will do that for me. Please. Which husband? Mụnwa, husband. That one that the gods have banished from this land. Ah, he doesn't live here anymore. Eh? It's not like I'm saying anything, no. I just want to be nice and be kind. I don't like to see fine men struggling. Philo. Eh, let me wash them. See this one. Are you alright? Red now. It's dirty. No, don't worry, don't worry. No, leave it. I'm okay with it. Go wash your husband's clothes now. Yeah. Okay. If you don't want me to wash all, let me wash two. Only two. Fifi, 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 mba, mba, no, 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 no. Let me just, don't worry, I am not complaining. Don't worry, Uwabukonye. Don't worry. Fifi, mba, Fifi. Uwabukonye, let me take care. Let me give you the feelings of your life. Eh? Let me massage. Chi m o. Hey! I'm sorry. Oh, I'm sorry. It's just that I think I'm getting old. Nevertheless, I have told you, Uwabukonye, no other woman can take care of you except me. Uwabukonye, if I wash you, see, if I wash you, you will not remember your name. Allow me take care of you. Let me wash your boxers, your singlets, everything that concerns your under. Let me take care of it. I can't believe you are married to a woman like that. Oh. You are married to your wife, yet you are still confused. Na-aza Uwabukonye. See, if I handle you, you will realize that the world won't keke. Your name will change to Uwabunke. Chineke kpọọ gị ọkụ. Chineke kpọọ gị ọkụ. Afịfịa danyekwa gị n'anya, you are very stupid. What do you mean by that? Oh, you will wash him. Have you washed yourself? Eh? You want to wash him? Wash his boxers. Have you washed your own pants? No, mba, no, no. Wash a woman. Let him also show you his bumper so you can wash it. Yeah. Ebe ọ bụ na ihe ị na-arụ. Bịa. Insufficient fund. That's not organic. Lekwa aka m. Eh? No, smell my hand. I'm telling you to smell my hand now because if I wash you, what my hand is smelling now is touch and die, touch and die. That's if I touch you once, kill you. Touch, kill you there. Yes. In fact, ọkụ candle gbagbuo gị. Ọkụ my mind agbuo gị. Nke a sị na gịnị? Buhari bịakwutekwa gị na nrọ. Anụ ọfịa, look at you. Buhari bịakwutekwa gị na nrọ. Tinubu mere gị ọmụgwọ. Anụ ọfịa. Onye ala. Have you seen ọkụ St. Maurice? Mma apinye gị. That's, I will off you like St. Maurice light. Mma off, I will off you like Dyson switch. Try me. You are very stupid. Because you get out. Get out. Stop, stop that rubbish. Why are you shouting at my wife like that? What's meaning all this rubbish? Hey. Huh? Nwoke na mma. What's going on? Afọ dị mkpa afọ ogologo imi. What happened? Hey! O juru eju. Hey, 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 she grabbed my nipple. She's touching you, and you're busy enjoying it. No, she grabbed my nipple. No, don't touch it, nipple. She grabbed my nipple. This flat nipple. Is it bigger than my own? Asa nwoke. You see, nwoke na mma. She's shaking it. Lekwe side jazz ya. Man, come on. Remove your hand from there. I'll squeeze her now. Squeeze this one. Respect yourself. Why you enjoying it? My darling, the foolish thing you got as a wife. Okay. When you have me with all the package. Okay. Now we touch me, I touch you. Touch me, I touch you. What's going on here? Hey, oh, hey, oh. Why you hold? Why you hold? Why you hold? Oh, you have. Why you hold? Hey, hey. Why you holding my husband? Okay, in that case, no problem. Let it just be 1-1. Oh, nke a bụ 0-7. Nke a 0-7. Why? 0-7. This is 0-7. Oh. Hey, hey. See me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, For this house today, no retreat, no surrender. This one pass is settlement, yo. Say you dey feel me? For this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect, yo. For this house today, no retreat, no surrender. Anyhow way you want am, try, I go give you. For this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. The conqueror is here. I no dey look you face. The bulldozer is here. Anyhow you want am, you collect it. No dey reason my way. And I dey asindu. Asinde bido n'isi. No retreat, no surrender. But this time around, oh, you must collect, yeah. Onye boss on Maya. If you stay na war, I no dey look you face, yo. If you try, you go collect. This time around, oh, na fire to fire. This time around, oh, na bamba to bamba. If you venture cross my way, you go collect, yo. You go collect, yo. See me see trouble. This one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. Na room na somebody, yo. Kijara mawaganya. For this house today, no retreat, no surrender. This one pass is settlement, yo. Say you dey feel me? For this house today, no retreat, no surrender. Ejije kunu kesi ofe, ezi ohi kan drug. For this house today, no retreat, no surrender. Anyhow way you want am, try, I go give you. For this house today, no retreat, no surrender. No dey look your face, yo. One neck column. For this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, try, you go collect. You, Okweyoloke, Okweyoloke, you think you can just drag my sister away just like that, Okwaya? Listen, I have brought your wife back to you. Hey, yeah. This excess luggage you brought to me, I don't have, does this, come, does this look like a warehouse? Yeah. I have no warehouse here, my friend. Take whatever you, yeah, go back. Bịa nwoke ma. Na gịnị mere? Bịa nwoke ma. Mma, that's a. Mma, imagine here now. Bịa, enter your house. Bịa, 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 bịa. Enter the house. Enter the house. There is no road here. Enter the house. There is no road here. Adam, Adam, enter the house. There is no road here. Ah, yeah. Which road? Which road? Bịa, bịa, bịa nwoke ma. Bịa nwoke ma, nọrọ nwayọ. Nọrọ nwayọ. Chuka, don't tell me that thing now. Ah, no be say I dey count for here. How many cement did you deliver? Yes, now I'm counting it now. Something like 60 something bags. You delivered 100 bags before. I'm not arguing that one. Hey, you still owe me more bags now. Bring them now. Yes, now I get major delivery. Now let me ask you now. No. What I have here is not up to 1,000. Stop telling me this thing. Let me count that. Yes, now by 15, 15. Chuka, I said bring the many bag of cement. This cement is not complete. I know what I'm telling you. Ah. Jasper! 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 Let me call you back. Jasper, these people have killed me. Uncle? I am dead. In fact, I am already buried alive. What's the problem? Hey! What's happening now? You people have buried me alive and you're asking me what happened. Hey! That's my cumbersome problem, which you and Wabunko organized for me. Yeah! She is back with another madman. You mean your wife? A madman that is threatening to pull down the roof on my head. Uncle, are you talking about your wife or what? Which wife? Ha! Look, if you know how you and Wabunko brought that heavyweight to my house, please go and evacuate her right now. Uncle, you said you wanted a wife, so we gave you a wife and more. You don't see wife that you dey run. Please, I don't want any more. Uncle, go and enjoy your wife. I don't want any more. You are blessed. I don't want him. Uncle, bless. Uncle, you are blessed. Please, take the blessing. No, you are blessed, uncle. Take the blessing. Take everything that follows the blessing. You no dey see that lap? Eh? That lap is okay for you. I'm dashing you free of charge. Please take. Hey! Ndebo! Hey, Chuka. Jasper! Uncle, abeg, I need. Make dem complete the bags, abeg. Jasper! I'm telling you, I'm in trouble. What kind are you making? Uncle, enjoy your arm. That armpit looks like. Jasper! Hey! I'm finished. See me see trouble. This one na wahala. Chuka, bring this thing now, abeg. This house dey. Gertrude, don't try me. Don't try me, Gertrude. Gertrude, if I give you one blow now, eh? If I blow you, Gertrude, if I blow you, gini me, gini. Biko, don't, stay out of this. Because by the time I am done dealing with you today, 10% of my blow, you will not be able to stand it. Oh, so 10%. Even 100% of your anger cannot even charge my Nokia phone, my Nokia Touch. Eh? Which nonsense anger? No go that garden now, bona agwofe. Adults fighting in public. No go do. Oga, it is called PDA. Public display of anger. Ah, which anger are you talking about? Can your anger change the color of a chameleon? Omenwulie. No, I'm asking you now. Omenwuluya. If I take this your alacrity on a leash. Oh. Hey, hey. Put her on a leash because I will deal with her. I will deal with her. Negodi Rumanya, take a good look at my face. Are you seeing something there? I am a domesticated watchdog. Eh? But don't be deceived by my domesticality. Hey. Okay. My dear, now let me tell you that your domesticality has nothingcality on my rascality. Okwa oyibo. Ka egburie ya kita. No! Ka egburie the chalk ozigbo ozigbo. Let us break it down one name. Iwela akwụkwọ but ịkụwa slate. You will half illiterate. And the half illiterate is more dangerous than. And I will not give you flying nodding now. Mwa. Yes. You will give me flying nodding. Flying nodding. Ewo. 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 Nwayọ, nwayọ. It's okay. Hey, it's okay. Nurse! Nurse! Ngwa, ngwa, ngwa. Biko, treat this thing for me. Quick, quick now. Treat again. My first aid is empty. I don't have first aid. It's finished. Ngwa, nye m Panadol Extra. I don't have Panadol Extra. You don't have Panadol Extra? Yes. It finished this morning. Ngwa, give me Para. I don't have Para. Give me Extra. I don't have Extra. Okay, give me tetracycline. Let me pour on this so that it will stop bleeding. Philo, I don't have anything to give you. Moreover, shebi your husband brother has a chemist shop. Why not go there? Hey! Go there. Ekwe, ekwe. Look, I don't know, say Elisa. My brother-in-law has a chemist shop, so you don't want to treat me. Ngwa, nye m empty packet of Panadol. Philo, I said that one too is not available. I don't have. Is it not Panadol I'm seeing inside the shop? That thing you are seeing is empty. There is nothing inside. There's nothing inside. It's empty. Ngwa, go and sell the empty packets for me. I cannot sell it to you. No, so give me empty packets now. Philo, I am not selling now. Must you always go around and make trouble? I am not selling. Go to your husband's brother's chemist shop. Ha. Okay, I can see what you are trying to do. I'm sure that witch from somewhere has bewitched you. You've not tested my blow before. Don't worry. I will go into the shop, collect the Panadol, and I will not give you shishi. I will not give you kobo. Jam no so. Philo, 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 if I blow you with this hand, come on, come on. Philo! Philo, come out of that shop. Philo, Megigini. Come on. What did I do to you? Is this not paracetamol? There is nothing in it. There is nothing in it. Eh? You're going to know, say Elisa. Philo. Shut up. Come on, you shut up your mouth there. Now you are holding your ear for me. See this one, oh. You this expired nurse. You that cannot do common abortion. Eh? Even to give injection, you cannot. Why will you know what paracetamol is? See, if I give you flying nodding now, you say I'm a bad person. Come and hold me again. Idiot. See you red and black. Don't go and wear white and white. Okwu na ụka. I dash you, carry it. Oye, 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 nsogbu. Philo, why did you even come to my shop? Eh? It's God that will punish you, Philo. Ai! Hi. If you injure me, na treat I go treat myself. E no pass treatment. I go just treat myself. Fiam, e go go. But if I injure you, mbanụ, you must visit hospital. Doctors must touch you. They go even treat you malaria and typhoid on top am. No be one doctor o, multiple doctors. You go remain sef make dem do operation for your head. Ha ha! Me, dem no dey call me Gertrude for nothing. No now, mba. If you are rude to me, I will beat you. If I'm rude to you, I will still beat you on top of it. You no dey mad. See, my own wrestling no be ka eje ka abia o. My own wrestling na knockout. One time, you get Joanna. You get Joanna na. No be me again. You go know say hand touch you. Make I see how that useless girl go take go my husband shop again. She dey craze. Rubbish. Husband snatcher. Huh? Chineke wey na. Ah, wow. They finish you. How far? Ogene. Ha! Na wetin? No worry. You see your enemy? God go punish your enemy. You see your enemy? They don already miss heaven, but they can never miss hellfire. Abeg. You see your enemy for this life wey come. Abeg, abeg, abeg. Ah, make I hear word. That thing wey you wan beg, beg am. No dey go through corner na. Beg one time, make I know wetin you want, abeg. I no wan beg, I wan ask. I wan ask for water. So so. Make I see how something join. No, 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 no. Ọkwa mmiri. For this house today, no retreat, no surrender. Miss Shelly, Miss Shelly, she. Hey, hey! Na wetin? E dey sweet. Who you dey? You go die o. Na ventilator spirit. You go die o. Keep am here. Spirit. Biko, biko, if you wan die, eh? Wait, when you reach house, you die. Make your people plan your burial. No be me go bury you. Keep that thing here. Take water wey you ask for. You for tell me say you wan drink ventilator spirit join. Take, take, take. No, this one, this one, this one. This one go waste time. Go waste time. You understand? First of all, thank you. Hey. And that one dey. You say wetin? This one I hear e dey. E dey safe so? E never come down. You don swallow two decking o. Hurry up, hurry up. It will be like 20 litre. You no see person wey drink am? Eh? We dey safe so? Fast now, hurry up. Abeg, go bring come. You fit swallow two decking as you dey so? You no see my size? You know say like this na very, very big sin. Say carry 4 litre, give 20 litre. You no see my litre? This belle wey dey, you no see am. This roundabout, you no see am. This is Itabua, you no see am. Our soccer wey go hear am this period o. I dey shit well well. Well, ngwa, dey go, biko. Thank you. Water, give me water. No, you don finish, you don finish. Na the last one I give you. You don finish? Eh, you don finish. Where I go finish? Go stream na. If na so, you go stream, go drink water. No give me water. Like 20 litre. No see my size? Ah, sugar, abeg go house. Huh? Go. Go house. When you come, you see say I dey do something. Just go house, yeah? Go drink the 20 litre for your house. Thank you. Make I dey go. Dey go. Now. Eh, biko. Conscience no judge you. No. Hook up dey worry me. Go bring water. Go stream. Go stream, put mouth there, drink, drink as you like. Which one be say hook up dey worry you? Hook up, hook up. Yeah. The enumerative pangwanya, enumerative, like reeve, is so omnivorous in the momentum that can mesmerize the esophagus. Ah! Sugar, you too speak English. It's so omnivorous. Omnivorous. Okay. The philanthropy, okay. Almost. It's so babadashi. Babadashi. Hey, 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 hey. Hey. Because they no know say I dey see them. They feel say because I dey read, say I no dey see them. As you are sneaking into the house sneakishly, thinking say I blind. Where you from dey come? Where you from dey come? You see, no, it's not what you think, but listen, please. I'm sorry about the mistake I made, though. Yeah, I made a mistake. You see, my wife, my late wife, yeah, in fact, she's still alive. She's still alive, eh? And my religion forbids polygamy. Please, eh? I'm begging you. Eh? Okay, na this style you want. Kneeling down style. Okay, okay. No wahala. You see this style? This knee down here. Very good style. See this style? Ah, that I call knee licking. Knee licking. Get this book. Knee licking. Like, you have to very well. As you just kneel down now, I will just pour here. What I will tell you? Inside, you take your tongue round, like interbois. Wait, that's not what I'm talking about. That's past your head. Hey, hold on, man. Wait, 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 wait. That's not what I'm talking about. Just hold on first. Listen to me. Take the bride price I paid on your head. No problem. Take all the things, everything I spent. Take. Go, please. Just go. Leave me alone, please. No. Eh? I don't. No. No. Listen. Blessed are those that lick, for their tongue shall never be dry. See, just go inside. I cook better food for you. Obolo soup wey dey draw. Better one. And akpu. So just chop am. Then we just go by one more night. One more night. The fountain of sugar is flowing everywhere. Whosoever drink will never ever thirst again. The fountain of sugar is flowing everywhere. Whosoever drink. Hey! Imagine this your old mouth. See me see trouble. This one na wahala. Hey, hey, I'm dead o. Hey, hey, oh, more than milk o. Oh, more than milk. Malt, milk, milk o, malt. More than milk o. More than milk. More than milk, more than milk. Malt, milk, milk, malt. Uncle? Malt and milk. What's going on? Uncle? Malt o, malt. Wetin do malt? Wetin do milk? Milk, malt. How? Milk, malt. What's going on? Malt and milk. Uncle? What do you need malt and milk for? Which kind of stupid question be that? Wetin you dey use malt and milk? Dey use am baff? No be to drink? Eh? You don shout malt and milk. The next thing for you to do is to go and buy it. Jasper. Yes? If you buy the malt and milk, your name go change from Jasper to Pajas? E no go change, but you are the first son. This is where you show yourself. Responsibility. No be to carry bad head for nothing. So you don reach now, don be first son, eh? Who be first son before? Who you train for school? Okay. No be you train for school? Na malt I read. You no graduate? I be na department of milk. Take money wey you spend for head, take buy malt and milk. My people, go and buy it. Na wetin first son suppose do? Wetin be, how much be malt and milk? Ah! I say go buy malt and milk, you dey tell me say. No be you train, bring You see una life? You see una life? Two useless old men. Eh? How I dey shame for una? Who raise una sef? Which woman even wait 9 months sef born una? Eh? Una uncle dey die now. You dey for here now, dey wey dey sef argue. No be your husband. See wetin malt and milk go buy am. You know say you go go buy am malt and milk. No be you do the work. You no fit go buy the malt and milk. When una start the work, una call us. Because say we no wan face you. Na because we come around. I no understand. Wetin be una own? Man wey dey agile like this, come outside, come dey do like ugu wey don die. You wound am finish, stay here dey shout malt and milk. I dey do like malt and milk, malt and milk. No be your case be this one. Where you go die? Only God know wetin you do am for. Wetin you do am for? No be your uncle. Wetin you do for inside? Wetin I do am? Wetin you no do am? Wetin I do am? Wetin you no do am? Enjoyment and wetin? E dey survive when dey weak like this. When I dey do am, you see the way e weak you, you just dey gallant. When they call us, when they dey do am, abeg, make we dey go. Ah! Make we dey go. Which one? Why you dey hold me? Which one we dey go? We dey go together. Why you dey do like that? Which one we dey go? So if you no hold me, you no go go. So you idiot. So you no fit move without me. I dey talk to you before. You dey craze. No be my waka dey waka. Eh, waka your own. How you gonna tell me say we dey go? You see your case, say your person. Useless family. Baby, come on, please. Hey, see, me, see, shey you see this your bad head? I dey knock bad head, fiam. No just come hold me. I no dey wan understand. Carry am make e go inside. Finish am inside. Baby, come, come. Go finish the work. If your this thing no work, use your head enter. I know say that place will be deeper than the ocean. Leave am, leave am, na you. That place go make me. I no go give you. Place go make me. See, eh? If I see, eh? If you get this thing, you dey come every day for. Every day. Leave am. E dey hungry you. Leave am. Leave am. Leave am. I go carry am. Come put your head inside. My head. Put your head inside. Full body go. I no go give you. You see your phone na you. And your uncle get am. See person. Baby. Baby, come inside. Don't mind them, yeah? They just come between us. See this case? We go finish am. Ah, na fake you fit. Go. Wheelbarrow style, come. Come, I don change style too. Come, come. Hanging on the tree, that style, come. No worry, come. Come, we dey go. Hey. Oya, come. See. That means na ties. That's ties. Come on, dey go. Na Russian style, you no like am. Baby, come now. Come, come, come. Where we dey go now? Okay, you want am for outside here? I think. Okay. Yeah, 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 yeah. Oh, you dey run. You dey run. You go come back. You must come finish this thing. You no fit just wake me up finish. You dey go. See everywhere now don stand. Eh? This man, you must come meet me. You must come meet me. No be every man wey carry something for leg be man. So that man. Simple thing. 4 hours, you no fit go. 4 hours. Me be say I dey go for 8 hours because of you. I will do bonanza. 4 hours. You no fit. No wahala. I dey wait. We get continuity o. I dey wait. Same position. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh. It is my husband's land. Yeah, which cassava? Yam cassava. Is this not my father's land? Gertrude! My husband's land. Which husband's land? Who gave you the right to go and take anything on that land? Lekonu! Enapuala. Lekonu! Listen, my husband's father acquitted that land to him. Oh, Oyibo. He gave him that land. Oyibo. And I uprooted that cassava from that land. My husband's father gave him this land. Which your husband's father? And my husband is the first son. Which first son? So by right, my husband has every land that is in this family, including what is on it. Bia, Bia, I am not arguing with you that your husband's father did not give him any land. But as far as I'm concerned, and from what my husband told me, your husband used his own share of land to drink pami and to settle debt and to play gamble. That your husband is an agafu. Because he would have told you that he used his own share of the land to settle the ashawo that he impregnated. You are a concubinity. Yes, yes, yes. No surrender. This time around, you must collect your own. If you stay now, if you try, you go collect. This time around, na fire to fire. This time around. Come and collect it. Now come and collect it. Let me see. What is your problem? Eh? Meaning what? Since you will not allow me eat the harvest of my farmland, nobody will raise a smoke in this house. Which harvest? You want to eat where you did not sow? Asonye. Dagire. Madam Ekwekekwe. No! Madam Ekwekekwe. That land belongs to your husband. Respect yourself. Yes, it is my husband's land. And as the office of the first lady of this compound. Which first lady? Yes, so everything on that farmland belongs to me. Yeah. Ngwa, give me. Na Mount Zion eba. Can you give it to me? Which first lady are you? Give it. Yeah, come and collect it. If I rush you, if I rush you, came, eh? See, if I run enter you, if I run enter you, eh? Give me that gun. Come and collect it now. No, come and collect it. Let me see you. Yes, you get to root. Get to root. Get to root. This one now. Get to root. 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 Don't let me get you down. Wait, Fifi. Make I know whether I hear wetin you talk very well. You say my wife destroy your harvest. Wetin you harvest from farm? I carry water for mouth when I talk am. I be like who dey whine Jesus. My brother, I said this and I'm saying it again. Your wife is one of the most useless human being I've seen on planet Earth. Of course, I know, I know that one. Very stupid human being. I know. My dear, be very careful o. Because the way I'm seeing things, you are the only normal person amongst the two of you. I no say only me normal. Now be careful o. Before you be sleeping one day, she'll bite you in your dream. Or tagaru. And then you have rabies and die from there. My brother, open your eyes. Take your wife to a psychiatric home before she does something to you. That woman is mental. Ọ na-apụ ala. Fifi, you no even need to be mean. A sị na onye taa ahụ n'isi eze rọ ntutu, nchi ite ya n'ike, mara eze nsị dị ya n'ike. Now, Enough is enough. Enough o. She has done more than, in fact, she has bitten more than she can chew. M ga-egosi ya ife. I will reset that her brain. In fact, in brain, in factory resetting. And today, I go set that in brain. You see that in brain? I go set am today. I will step back. You see, my chemist shop, make her eye dey here, dey come. I go watch her. I go, in fact, I dey come. Dismantle her, scatter her, bombastic her, elevate her, uplift her. See, Roman sack her. If she does not do well, in fact, cultivate her. Yallah. Imagine, eh? After everything. Don't forget to bulldoze her. Onyala. Ah, what is it? So because, then nwoke m, nwoke nke nwunye m. Where is my wife? What kind of question is that? Huh? I should be the one asking you about my wife. Where is my wife? Eh? Because he says spend more time with you than the husband. Jasper, ọ ka ị na-akọrọ nwunye m? Ị na-akpanye nwunye m aka n'ike ka ọ gịnị? Listen, let me tell you. Eh? If you know where my wife dey, just go meet am. Tell am say, mụnwa bụ di ya sị, if you know things wey she spoil for your wife farm, make she go replace am before I enter house because e go red. Make e red. You go better make you go warn that my wife. Go warn am say that Gertrude food wey she pour, she go find as she go take replace am. Otherwise, you see that Philo? You see that Philo? Wetin I go do all of una, una go feel am. Philo? Yes. Philo? Yes. Kai, guy, yeah, no, no, man, get away from me. Eh? Jasper. Wetin? See, I just dey think, eh? I know that something dey wrong with our factory setting. Are we normal? If you like more normal, if you like more no normal, I don warn you. If you reach, if you see Philo, warn am. Otherwise, if you try that rubbish again, you go see wetin I go do you. You tell me say, come on, stop that rubbish. I dare to talk to you, just, ha, gbafuo, na nyuanwu, ya nyuanwu, nyuanwu. Onye ka ị bụ? Dara bụ zuzuru si ebe a pụọ, man. Kennedy. This one na wahala. But this Abagana, you no tell me o. You no tell me say na even psychiatric center you carry me go. Everybody dey mad. You see that house? Kolo mental. The head no correct o. Me, I feel say I dey craze. My own dey learn work. Bia, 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 bia. All these things you are talking is rubbish. Eh? You're just here talking, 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 talking. The main question I asked you, you've not even answered me. Bia, ị dị ime? Are you pregnant yet? Preg wetin? Eh, wetin I wan preg? No be wetin dey knack inside get head. See that man? Shebi na when you reach bus stop, belle go enter. That man na just entrance, I go enter the gate. Entrance, na there e dey stop. If you see, whistle sef too big. If you see the kind full stop, full stop wey dey for that man leg, nothing dey there. That man na woman o. If for dey wear skirt, na mistake of manhood. I dey tell you. I say, eh, brother. At times, the man fit even enter inside. I tell am say, you dey inside. You dey inside. Imagine you be say na say, me and the man go dey knack, I dey make up. Nothing wey I dey feel. Come belle wan take am. Hey! Well, I understand, but you still need to do something very, very fast now. Eh? If this man chases you away now, we've lost everything now. Eh? Yes, now. You see, I even heard that that man, your husband, is the owner of that house. Yes! That those two boys that are staying in that compound, that they are paying house rent. So you see what I am saying now? You sure? Yes, now. Na those two Democrats, they house dey worry me. All of them, they worry me every day. Ah, you no quick talk this thing now. That is why I'm telling you now. Do something fast. See, once you do that, your husband chases those two people away now. Eh? Me, I will come and pack into the yard. Eh? And we'll work hand in hand. One day, we'll work hand in hand. Eh? I will chase them away. So let me say, now, once that man pursue them comot, I come become landlady. In fact, we will become landlord. Worry. See, like, you see now, I dey go back there. I dey go give them back. Jakarta, Wotoporiously. Now you're talking like my sister. They will feel my vibes. Now you're talking like my sister. The vibes. Ha! I dey come. Wait o. So you mean say that man I get that? Is the landlord. Yawa will landlord of that So if this go comot now, Eh, now. I come become landlady. Nah. I dey craze. Ah! Ta! You. Ah! Go and complete your mission, no? Well, thank you for this news. Thank you. Hey! This girl will just start misbehaving now. Next thing now, that man will just send her away and we will not send her home. Yes, yes. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, This one na wahala. Yeah, but this house today, no retreat, no surrender. This one pass settlement. Say you dey feel me? Yeah, but this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect, yeah. But this house today, no retreat, no surrender. Any way you want am, chai, I go give you. Yeah, but this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Yeah, but this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Tells you anything. You don't know that you are the youngest wife in this compound. What you do in the morning is to come out, carry broom, sweep, and not wait for anybody to tell you. You don't know. Who wan tell me? No, oh, no, who wan tell am to you before? Who wan tell me? Oga, I should not remind you or tell you that you are the youngest wife in this compound. You ought to sweep this compound every morning. Oh, yes. Ngwa, gather yourself, amount yourself, submount yourself. Go and carry broom and sweep this compound. You see your brain? They format am. They sense your brain. Your brain dey for lintel level now. You see, sense you no get. Yeah, you know, mate. You know say, as a wife to the first man of this family, even my husband, even see your husband father. Una, in short, say, tough una, tough una, tough una husband father. So me na first wife from behind. No, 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 no. I just ask you. By size, me and you na mates. No, we be mates. Auntie, we can never be mates. You wey dem born before Aba Women's Riot. We can never, never be mates. I'm a Gen Z. Eh, my sister. If you try me, I go naked curse you. Curse who? I go naked and blow this place now. No, just talking to you is a curse already. I know what, I don't want to argue with you. Just gather yourself, reinform yourself, package yourself, analyze yourself. Go inside, carry broom and sweep this compound. I get that. That will. I just swear. I took that. See this one. I dey fear you. You see you like this, eh? If you na pepper, I go chop you. I no go do. Hear me so? I go chop you. That sugar. I say, come carry. How dare you? Carry your leg down and go and go. How dare you carry this yam? Eh? Sugar. Sugar. So like this now. This leg, you know wetin e dey weigh? When you carry am, you no fit pay for waist. How dare you? Sugar. Who na wants you? Sugar. This guy. Sugar. I am warning you. Go and carry broom and sweep this compound. I can't get respect. Sugar. You don't get Sugar, I'm warning you. Go and carry broom and sweep this compound. You no see your life. My name na Sugar. Sugar. Okay. Na school wey you no go. Sugar did what? Sugar. No, I'm asking you, Sugar did what? Dey talk. Who dey talk? Eh? When last you brush teeth? Come here. This guy don't get man. Sugar, I'm warning you. What? I'm warning you, Sugar. What? Sugar. Now the eagle has landed. In fact, the elephant has landed. You get luck. I get luck. You get luck say I fall. Mua. See this thing, eh? If you get trial for night, you go know. Mount Zion. My father dey come for afternoon. Oh, really? You get luck. This afternoon I wan fight you. You get. Ma, come and fight. Now, Sugar, stand up. If I stand up here. If you stand up here. If I stand up. Sugar, stand up. If I stand up. Stand up, Sugar. Wait. Wait. Sugar, stand up. Wait, just wait. Stand up. Just wait. No, try and stand up. No. Stand up and come and fight, Sugar. Come help me first. Mount Zion, just help me stand up. Come and fight. Just give me hand. Mount Zion, stand up and come and fight. Oh. I should give you a helping hand. It was say, you see. I should give you a helping hand. Wait, wait, no, listen. No. I got stand up. Wait, wait, wait. No, Sugar, stand up now. You just give me a helping hand. Are you Sugar or Sugar? Sugar. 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 You're still, oh, Sugar. You're still Sugar. Sugar. Wait, wait. You're still, no, no, wait, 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 wait. Wait, wait. That shall not fight. Hey. You go church. No, you don't want to fight. Listen, in the book of Rosaline, just. See me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, but this house today, no retreat, no surrender. This one pass settlement, yo. Say you dey feel me? Eh, but this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect, yo. For this house today, no retreat, no surrender. Any way you want am, chai, I go give you. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. Sugar. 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 Why are you sleeping here? Me? Who sleeping here? Who sleeping? I just close eye. I no sleeping. Hey. Oh yeah, let's go inside so I can sleep. Yeah, get up. I no sleep anything. Get up, let's go inside. Give me a... Get up. Wait, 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 let me help you. Let me help you. Wait, wait, wait. Make I help you too. Yeah. Be a man, be a man. Be a man. Yeah. Eh? Stand up now. Be a man now. Put your shoe, put your shoe. Remove am. My shoe. Your cap. Ha! My cap, what? You don't know wetin dey inside so. You don't know. Be a man. Let's go. Summon courage. Activate your manhood. Oh yeah. Be a man. Come on, come on. Come on. Wait, wait, wait. Let me carry. Oh yeah. Let's go. Ah. Last option na tractor. We go bring to river. Go bring tractor, tractor. Even towing van go cut, the chain go cut. A tractor or towing van. That be the last option. So you don't fit carry me? So you don't fit carry me? Eh? Come. They send you? I get weight. Ah, you be bread. You be bread, you no get weight. No for bread. So what you go do now? Go outside, go bring 11 men. Plus you, 12. Now wetin go fear situation? 12 apostles. To follow you. I go bring tractor. Tractor. Yes. But which time I reach like this? I don't know. Oh. No. Where would I see 11 hefty men by this time of the day? Or person dey inside me? How much are you asking me? Even me no fit carry myself. You no fit carry yourself? I wan make I carry you. You are a very wicked woman. No retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. This one pass settlement, yo. Say you dey feel me? Eh, for this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect, yo. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. Any way you want am, chai, I go give you. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Wetin dey smell? Wetin dey smell? Who flush toilet? Who flush toilet? Oh, how you dey cook the toilet? Hey! What is this? That drugs? You dey craze? You wash pad inside? No, wetin dey work you? You wan burn this house? Wetin dey work you? Na wetin I dey ask you, dey ask me nonsense question. Wetin dey work you? Wetin dey work you? No. Somebody touch me. Somebody touch me. What dey worry you? Chineke me. You want the stove? I go burn the stove. Yeah. You go catch fire. You go burn whose stove? Come, I go wound you for here. Hey. You think say na by size? I'm done. No be Jesse na wa. Eh? Up system, up system. No, no, no. You dey craze. How you? Wetin dey work you? Wetin go enter your head? You come waka like fool. Go put away my soup. Ngwa. Go pack am. If you no pack am today, just know say you be compound fool. You know what? I agree. Compound fool, no be lie. Where we dey na compound, I fool the compound. So compound fool. Leave my shirt. For what? Lord, you say I should not fight like the Hebrew women. Onye nke ọsụkwa na okene. You understand? You think I dey joke with you? You see that nonsense wey you dey do, no try am with me o. You see that nonsense wey you dey do, because you waka kuru kere, we dey find here till now. I don't want us to find God. Listen, listen, listen now. Wetin go happen? Wetin, see this one? Eh? As in, ọ bụrụ by this one, all by sister. How you want? You no reach. You no reach. I dey lose strength o. Talk. You no reach. You dey look for who to kill you. Talk quick, talk quick. How you want am? I dey lose strength. Shey if I woz you better slap now, they go say they go count am. Wetin What shall it profit you? At least e go pain you. At least e go pain you. E go reset that your brain. Next time you no go make that mistake. You know wetin you do? Be say you just see lion den, you just waka kurukere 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 enter inside. Eh? Shebi if I decide to Your hand no reach to hold my neck. You no go reach. How you want to kill this fat soul now? Idiot. Please. Please, Gertrude and Philo, I have come to beg you. Biko, ikpere m nọ n'ala. Please, help me. Beg your husbands. Let them come and carry that mountainous problem they brought to me as a wife. Please. Maybe you should be telling the person that still has a husband, though. Because me, as I dey here, I am a semi-widow. What are you talking about? Your husband? No, why would you say that? Because I know that your husband, Wabunkonye, is alive, strong, healthy. He's everywhere. Why would you call yourself a widow? Widow Ibem, my fellow widow has spoken. My husband is dead as well. I don't have a husband. Copy, copy. Copy, copy, or copy alarm. Beat him, pataka. Please, widow your widow by yourself and allow me to widow my widow in peace. Ogene, you are a goat. Mkpi. Brain no touch that. Smelling goat, that is what you are. Widowed brain. Your brain is a widow. Leave it like that. My brain is a widow. That is why you don't know anything. At least I know something. Copy, copy. I know that my husband is dead. How many times does your husband faint a day? Today he will faint. Tomorrow he will die. Next tomorrow he will faint. Another day. Tell him to choose one die. Die once and die forever. Or you haven't heard? It is appointed unto man to die once. Offense here today, tomorrow he will die. How is that your business? It is my business. He has every right to die as many times as he wants. Then let him stop fainting. How is it your business? I choose a death now. Abeg, pocket that your gossip mouth inside your mouth. Confused human being. That's why he married a confused woman like you. Buhari. No, no. That's why he's still even confused with his name. A man does not know the meaning of Wabunkonye. Who is he asking? Is it your business? Who gave birth to him? It is not your business. Eh? It is not your business. Oga, go and advise your husband to die once. Please. I don't know. I don't understand this. Why would you be talking about widow, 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 widow? Eh? Okay, okay, hold on. If you call yourselves widows, what am I? Eh, no, what am I? Eh? You see, so, like I said, I'm inviting all of you, both of you, and your husbands, to this all-night fellowship. Sorry, Friday night Sunday school fellowship. I mean, you know, overnight Bible study. Please. I will see you on that. Please. Introduction. If your husband come back, tough now. Una tell them say we get PTA meeting, period. Bia, bia, bia. Iselife? No, did you smoke something on your way home? What they talk? Ah! Who put in battery? Come out in battery. Ma fear your face. Ma fear you now, Tutu. Say I dey talk, you never dey give me response. You dey vex me. Yeah, you know, mate. Ma ask you. You know how many Christmas wey I see? You know how many jingle bell I sing? Wey you not see? You know how many Christmas, how many New Year, Easter? Where you dey when they born this woman? This woman wey save twins, born twins. Mary Scissors. Where you dey? When they born John the Baptist, where you dey? You know how many obits I don go? Wey dey worry yourself? Who raised you? No, no, no. Me and my mate. Now you go, wetin be PTA? Hey, mommy, grandma. Forget say I say you dey even dey get scared too. Dey even dey sell chewing gum for old age. You dey like chewing gum for old age. Ashawolism. Hmm? For this house now, na you old pass. Na you senior. Forget say I say you just dey form young girl. Inside there, don old. What woman any there? I like Ancient of days. I like how old that you are. Talk am. I like as you talk am. At least now you know say you too, you get plenty Christmas wey I see wey you no see. You know how many Easter wey I see wey you no see? Eh? Now you stand there, dey talk nonsense. E dey even vex me say as you enter here uninvited like a mosquito, you come sit down for my chair, you no even greet. Azụkwa gị azụ. You dey craze? Dem no train you well? Mommy, see now. You dey craze. Abeg, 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 abeg. Abeg, abeg, abeg. I no want that sound. Because you even make mistake as you dey come. You know say you dey come marry this kind man. You no carry shovel come. One shikwa come for come. That's, I'm na-eshi aluminium, aluminium. You say me dey come for come for? Na shi cupboard. Cupboard, cupboard. See this one. Eh? What do you mean by that? What do you mean by that? Look at the sexy. This side, you be like boy. This is a footballer. Yeah, you be like wrestling. Your head be like onion shape. Look at. You look mirror. With your missy hair. What is wrong? Wetin be PTA? No dey rig man. Public gini. Public gini. No worry, very soon. Eh. By the grace of God, because I serve a living God, I just say very soon, my husband go die. I come become landlady. All of una go pay your rent. Yes. Yes. Na be the meaning. Hey. Because una no go fit dey for here, dey live free. Yes, so by right, na me get this house. What are you feeling? As you say wetin? Eh? Na you get wetin? You dey craze because we never pursue you comot for here. See this miscalculated equation. You just sit down here dey talk nonsense. Confused human being. You say wetin? Pay which rent? Eh? E be like say you no. Pay which rent? You no know where you enter. You think say na to open mouth? Tell her. You no know where you enter. Tell her. Mommy. If you dey talk, give me the laugh well well. You no know get eye. See small. Hey, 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 hey. If you don't want, no put your mouth. Shut up your mouth. No put your mouth. Who call you for this? Who call you for this? Why God dey create man? Who call you? Why God dey create this human being? He don go free. Why God say come back? Hey, give me mouth. Give me mouth. Give me mouth. This is mouth. The same way wey dey create you, brain no dey. They don create you finish. What common sense you no get? Common sense. Scrupulous, insubordination and arrogance. Rest. Resolution. G. Okay. Well, that's P79. Eh? This your toupee, toupee, toupee. Wetin happen? You get belle? You sweep one toupee. Sweep one your toupee. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? I get belle. I am pregnant. What is it? You just dey come, you just pregnant. Eh. You just dey come. Eh. They use you for house come. I am the Hebrew women. I get belle. Eh. See for this house, pregnancy na by hierarchy. Yes. For now, you too quick. You too rush. Na by hierarchy. You never reach to get belle. For now, tell your husband say, make dey say, tell am say, "Come outside, come outside." If you dey wan come inside, you say, "Come outside." That's called ejection, rejection. You hear me so? Hey. Put am for outside. You too small. Eh, kwa, ke, kwa. I should tell my husband what? Tell am say, remove am. Ta, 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 keep your mouth shut. You too loose. Lekwanụ. You too loose. That's your problem. Lekwanụ, Mount Zion. Mụnwa. I should tell, no! You! Njiwa. You that they married by mistake. If you don't know, let me tell you. Star girl. Eh, yeah, which star girl like you? Star girl. My dear, you are a good girl. Which star girl? His nephews. That is your husband, your fake husband. His nephews mistakenly will build a mistake like you to him. That is the only reason you are in this compound. Ah! Then you are here on credit. Ah! At least they marry me on credit. Eh. They toast you. But then toast you. No be just take Fanta, they tell you. You follow man go house. Ah. Fanta. Hey, Fanta. How are you? The next thing, you just go, you just follow man. You too spoil, too like man, but you no get manner. Cross your leg for now. Tell am say come outside. They marry you. Eh? No be only this so one pound wine they carry go. You see? One pound wine, one jug. Your pastor carry am go. You see you. You get use. You are just a troublemaker. See this one. I wear wedding gown. See head. They go get your size of wedding. They go get your size of wedding gown. No hair for your head o. Eh, it's a sign of pregnancy. Eh, kill yourself. So now, before now, you born now finish. The hair don finish. Sakura. You see here, hair there, hair there, hair there. Wetin this backside now? Wetin don abortion? Yes now. That's the benefit I say you dey get since you dey comot am, hair don dey comot. Close your leg. You are just a non-entity. Eh, leave her. I don't have your time this morning. But you see you, I'll move you from this place. I lie. Make I tell you. Na me be Belle Congress, Labour Congress. Na me go tell you when and how you take get belle. Tell your husband say make he keep the jingle bell well. And by the way, your husband dey come well. Let me just one drop one. Is that man matured enough to get you pregnant? No! He's not matured enough. At least he dey come one. He don come inside you before. Shit, baby. Shit what? Damn. Damn what? Ocean. Eh? You don't see coming. Which ocean? Like, trrr. Eh? That your husband be like, trrr. He can never, never trrr. Very, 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 very thick. Which thick, colorful. That's why smell nice. Come on, come on. Ah, your husband, this, he dey chop. He dey chop, he dey chop. Eh, dey toast me. Close your leg. Close your leg. Oh, yeah, leave. Yeah, yeah. See, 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 see. Oh, yeah. See. What time this? Oh, no, sugar. See, Poti, a girl, how are you? Only address that guy, that the man ask you. Say, abeg, him dey find Akara. Akara, this is bus stop. He say, I say, no. Just one question, one Fanta. You follow man go ask, you too loose. Break loose. You are a devil incarnate. You too loose. You are a devil incarnate. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. This one pass a settlement, yo. Say you dey feel me? Eh, for this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect. I am beginning to enjoy the presence of Sugar in this compound. She's helping my charms to work properly. Yes. I think I'm going to accept her. I have to accept her now. So as she will continue to help me to stoke the fire. Yes. She will continue to stoke the fire against Wapunkonya and Jasper. Till one day they will wake up and help me sack her from my life. Yes! And then they will proceed to get me a new, much younger and beautiful wife. That is the way it's going to be. Yes. I shall accept her. I have to accept her. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble, this one na wahala. Eh, for this house today, my friend, no retreat. Where you dey go now? Ah, Sugar, I dey go repair this machine o. Hey. Hey. Ah, your shop na we dey come so. Na there we dey go now. Me and my husband. I tell am say the cloth for Asoebi, say e no size me. Say the 14 years wey I even give you, e no even reach show for my lap. Eh. So e no believe me o. Now I say make I go your shop. If you fit tell am for me. Thank God say we see for road. Abeg tell am. If you say me I dey lie. But there is nothing like lying there now. Can't you see? It will not be enough, so we need to buy more. You are telling me that 14 yards is not enough for her. Yeah? If you no go reach, if 14 yards will not reach for up and down, 14 yards, okay, leave the up and down. Sew up and leave down, or you leave down and sew up. So that is what I'm saying. You will not do. Jump up now. What is jump up? See, this up wey you just talk now, e no go reach. 14 yards no go reach for up. Even for down, you no see my back. My back be like bedspread. E reach even back twist. Okay. How many yards do you need more? 8 yards. 8 to 10. 8 to 10. That is how many? 24. Even that. Please don't. Sew it like that, please. Even the eight. Wait, are you sewing for the entire community or for one person? Come, ah, 24 yards. Even this 8 sef no still reach. Even the 10 no go reach. You understand? 8 no go reach, 10 no go reach. You know say that if 30 no go reach. Yes. Even 50 no go reach. I no plenty. Abeg sew it like that. I no plenty. Ah, I will please. Come, make we come. Make I measure. Make I measure. Make you see am for your eyes. Just look am. Come. No, give am make you hold this side. Yeah, hold. Oh, no, hold am. Hold am for now. Hold am. Just hold am for me. See, no go at all. Wait. What about here? So, how many yards? One, two, three, four, now, five. This 1 yard, 1 yard is 36 inches. Or you think I don't know what I'm saying? See now. It will not be enough. See this side now. If you sew here, how will here cover? No, see, okay, see. I no dey sew that kind cloth, oga. Na long tape you measure me now. Go bring long tape come. You no go round. I no fit cheat you now. I don't understand. I don't understand this. This tape need to go. Yards. Ah, e no reach. Me alone now. Huh? You will not use your own and spoil my own. Imagine nke gị mebi nke m. You're disgracing me. You're disgracing me. Because which disgrace? Which disgrace is worse than the one you are giving me? Eh? Philo and I were married on the same day. Now she is pregnant and I am busy parading my empty womb round the whole place. Oh, my disgrace, okay? Una biko. Do you want to rape me? You want to rape on the broad daylight? N'anya ka m gwa gị. N'anya ka m gwa gị. Ị na-achịkọ akpa amụmụ, ị na-achịkọ akpa amụmụ na public. Since the kwakirikwo we did last night did not resolve in anything. In fact, it did not result in anything. Let us go and do it this afternoon. Let us do the afternoon version. It's like your sperm is suffering from night blindness. Or that falls on anyasị. So let's go and do it this afternoon so that the sperm will see road and enter where it is supposed to enter. Who's not? Gertrude, do what? Do what? In this hot weather? Call it anything you like, oh. I don't care. Ife be ife m, it is my turn. M rie anytime I like. If I want to chop it in the morning, it is my own. If I want to chop it in the night, it is my own. If I want to chop it under the sun, whose business is that? Nwoke m na, come and do. Gertrude, this thing is not always sweet in the afternoon now. Ọ da atọ ụtọ n'efifie. Ọ da atọ ụtọ n'efifie. Nke tọrọ n'anyasị did not result in anything. So let us do the one that is not sweet. Let's go. Gertrude. Let us go. Ị na-agba m ọtọ in public. Hey, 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 hey. Respect yourself. Respect yourself, oh. Woman. Gertrude. Let us go and look at my zip is opening, oh. Ah, that is very good. The fresh air now, by corner revive, because it's like there is something wrong with it. Let us go, biko. Gertrude, wait. Wait now. You're disgracing me. Gertrude. Your name is Gertrude and you are getting rude, oh. Gertrude, leave me alone. Okay. Let's go. You are disgracing me in public now. Yes, so because your sperm has disgraced me. Ọ bụ na sperm ụmụ ife a na-alụ ọka ịba ga ebe o kwesịrị ịba kemgbe. It would have entered the right channel. But your sperm is color blind. It is blind in the night. So let us go and do it this afternoon. Oh, yeah, fool. That your sperm must see road by force. Gertrude, it is entry. It is you that has refused to capture the sperm. You have refused to capture the sperm. See me see trouble. This one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. For this house today, no. Hey! Ah, Ichi igbu m. He wants to kill me. Hey! Ichi ji ọtọ lawu m. Hey! Come back here! Hey! Come back here! Come! Hey! You want to kill me? Oh! Ichi ji ọtọ lawu m. You are running! You want to kill me? You are running! Hey! Ọsọ ka ị na-agba. You cannot run away from me. I'm tired. Eh? You are getting. You cannot be tired. I am tired. You cannot be tired. You see this thing? We are going to do it today. We will do it and do it and do it until I hear the movement of a baby inside my womb. Mba. If I don't hear the movement of a baby, my waist will break. Ngwa, let's go inside. My waist will break. My waist. Let's go inside, my friend. Ukwu m ga-agbaji. Ukwu m ga-agbaji. Let's go inside. My waist will break. My waist will break. What do you mean by your waist? Your waist will break? Are you not supposed to do your job? I am done. You are gịnị? Five. Akwọ bụ ekwe akwọ. Eh? Anya bụ ekwe anya. Baby, man. Nke a ka wụkwa peri feri. Gịnị? Let's go. After five. After gịnị? After five. After five. After five. After five. Ka anyị baa n'ime. Ozugbo. Let us go inside. Egbuna m. Ọ sị gịnị? Egbuna m. What is this one saying? Hey! Let's go inside. Onye ebe ahụ? Mmanwụ. Mmanwụ. Let's go inside. You, I will die. You gịnị? Let's go inside. Ah! Oh! N'enu nke a. Just look at a full-grown foolish man. Eh? If you like, come. The drug that I bought, nko. Kekwa uru ya? What's the essence if you cannot perform? Ọ gịnị ka ị na-eme ihe a? You are dead. Ịnwụgo ọkụ ya? Ịnwụgo. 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 Don't worry. I know that when people die, their manhood will still be alive. Eh? I will do it whether you are dead or you are alive. Ngwa, ịnwụgo. Ọkwa ịnwụgo. You are dead. Ah ah. Onye nwụrụ anwụ na-azụ utu ya. Oh, you are dead but you are still struggling. Nwoke m. I will do the thing here o. Let me show you how frustrated I will do the thing here o. Get up. Oh, okay, you don't want to get up. Anyị ebe okwe n'iro. Onye ọbụla afụ na enweghị stamina. Oh, me, what? Call on me, love, call on you. Come on, yellow and expression. And they give me all of me. Huh? Leave me half of you. Huh? We move. Where we go? No, move where? Party after party. Yeah. Wait. You and who? No, dey go party. You and who dey go party? Me and you. Wait. Did I tell you we are going for a masquerade party? Or egwu mmụọ ka anyị na-agba? Party after party. Yeah. I'ma rock you today. I'ma party. We gonna party. Ta-ra-ra-ra-ram. Ha! Now they go. Mmanwụ asụ funny. Wait. Do masquerades now speak phonetics? I don't get it. Hey! Me no get it. Come here. No, excuse me, excuse me, excuse me. You have a mirror, don't you? Then go in there and make your mirror your best friend. Oh, my mirror show me say na slay queen. Slay queen? Slay queen with figure eight. Hello! Oh yes, with curves. Na im dey for mirror. Come, come, no, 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 let's get serious. I cannot leave this house with you looking like this. Do you know what you look like? Am I here? Look at you. Oh! Oke mmanwụ si Abagana. Mmanwụ Abagana, that's what. Keep quiet there. Keep quiet. Why you dey worry yourself? Why you dey work yourself? No, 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 no. I dey do you. I come and be yourself. Go, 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 go. You know wetin e take me to even come out like this? You know say you be old cargo. Yes. Like this now, you be for Okrika, you be last grade. You don't know what's up. Let make it, see here, you don't even know what's up. Let make you with the WhatsApp. It's a sugar. Sugar baby. I mean the rain. Men dey rush me now. See wetin only you dey chop. Full crate, no missing bottle. Hey, informate! After running your mouth, go in there, clean this rubbish up, dress properly like a woman of the house, and then I'll go with you. Otherwise, looking like a masquerade like this, I can imagine. Eh? You no get taste. Sir! Your taste bud dey bad. Mmanwụ Ozubulu. Mmanwụ Ozubulu, that's what you look like. Informate. All the girls, hide your boyfriend. Because sugar, sugar dey step out today. Boyfriend go lost. You see you? Oh, if you say I don't know. You wan go outside, go carry this new girl. Never. You no fit shit on sugar. Never. A madman has been advising you. Yes, a mad person. Otherwise, look at you. Okay. Can we went? Okay, you wan go alone? So that you go cheat on me. Never. You say sugar. You no go ever go with sugar. Hear me so? Ngwa, let's go. To match my high class handbag, one color. If you touch the purple here, you get touch of purple. So let's go. Hey, informate. Everybody hide your boyfriend o. Because sugar dey step out. Yeah, we are outside. Hide your boyfriend. We are outside. Today, I'ma twerk on you. I'ma give it to you. I'ma drink you, baby. Oh! Chineke. Where they go? Good to know here. See the kind of nutrient you dey chop. Fat and oil. Magnesium. What are you dey chop? You're a greedy somebody. Today? So now you want to go and share it to others? No, how many do you have out there? You want to go and share? No, I just say go declare boyfriend this today. Everybody hide your boyfriend. Everybody hide your boyfriend? Oh, yeah. Okay. Now what I'm saying is go in there and dress up. Listen, you know I love you. But go in there, clean up this nonsense. Okay? Mr. Man, come here with you go. Come on, go fast, fast, fast. Go, where are you going like a masquerade? What are you talking about? How do you do that? Please go. I'm not going anywhere with you. Go. I dey craze. Go, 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 go. Please leave here. I dey craze well, well. See me for here. Today, like Christmas. No, I'm very, very sure that a madman is averting you. That's why you are crazy. You are very crazy. No, dey go. No, you are crazy. How you want am? You dey crazy well, well. How you want am? I don't want anything. Just go. You wan waste this makeup? Go if you want to go. Go alone. You wan waste this makeup? No, dey go. Go in there and that's why. Now see me just go. Yeah, go. Leave me out, abeg. Leave me. Leave me. Yeah. Okay, go. Ah! Yeah. What is this? Open. Yeah. You're outside. Outside where? You're outside. Yeah, back. Let go. Yeah. You're outside. When my brother and I were single, everywhere we go, people would say, "Go and marry, go and marry." Now we are married. Every day is war, fight and crisis. What type of marriage riot is this? Before I got married to Philo, she used to be an angel. But how she suddenly changed into a troublesome wife is still a shock to me. But I must blame my brother for being stupid. Yes. How can I finish this thing? Hi. Hi. God, this thing is so bitter. Gbagagba. Ife nwoke ji ekwe dike. Odogwu nwoke. Hey, nwoke na ife. Hey. Ah! Ọ ka m si jee. Nwoke na ife. Hi. Ah. Hi. Binie, Ebudike. Binie, Ebudike. Odogwu m. Binie, Ebudike. Ihe eji mara dike eruola. Benite n'ịbụ dike, odogwu m. Benite n'ịbụ dike. Benite n'ịbụ dike. Ife eji mara dike eruola. Ihe nji akpa ngwa ngwa binie. Ihe eji mara gị eruola. Ihe nji akpa ike binie. Ihe eji mara gị eruola. Odogwu aghala ya ma binite. Ihe eji mara gị eruola. I can't drink this thing again. Hi. Hey. Hi. Wabunkonye, you will come back and meet me here. Kwado. Your mother can see kwado. I'm waiting for you. You will come back and drink your own. Okay. What is happening? Look at me. Me that everybody knows that I'm fertile. Do you know how many times I got pregnant when I was in secondary school? Do you know how many times? 13 times! Nkwohoba, nkwohoba. Eh? Mụnwa bụ fertilizer n'afọ. Even my former boyfriend, my ex-boyfriend, under 2 years, I got pregnant eight times now. Eh? O metụ m aka, ime. O wepụta ifie, ime. Ifie ba, ime. Ọ bụ ya asọ, ime. Ọkwụ ụkwara, ime. Ime, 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 ime everywhere. He will come back and explain himself to me. You see him, eh? In fact, ọ gbahụ ụkwụ ebe a, from here we will start doing it till we get inside. Here, once he comes back, m rush ya. I will rush him. I will rush him and he must drink his own. Then I ebido n'ilo pịawa ọkụ. We will do it oh and go inside. And we will continue oh until I get pregnant or he dies on top of me. It's even better he dies oh. At least the shame will be lesser if it doesn't happen. Pokenede. Go watch how much. Just look at this girl. Na-emezere m guy. Mụnwa. Everybody knows that my womb is fertilized. Mba. I'm waiting for you. Ime ya abalị taa. He said that he enters today or you die. Ai, Chineke ekwela ihe ọjọọ. Ụwa, I'm ready for you today. Hey! Let me go inside and practice some styles. I'm just style Bugata. Hey! And try some positions, some styles. Hey! Hey, Ụwa, I'm just style Bugata. Hey! Get ready for me. Ị ga-ahụ style gba ọsọ. Let me go and practice and shake this my waist small. Kwakuso! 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 Ah! Oh! Girl dey shout my name, shout my name. Like say you lost road. You be orphan. Kwakusa! Kwakusa! Wait! Who tell me Kwakusa? Kwakusa? I tell you say my name no be Kwakuso. My name na Sugar. So wipe off this your old, old head. This your old mentality. Eh? Na new age that we dey. Sugar. E hard to call? Oh, okay, hold on. Sugar. No, na my name. Okay. No. Sugar. Na my identity. Na my name. Okay. Sugar. How long will it take you to prepare this food and serve me my food? How long? How long? Eh, you too. How long e go take you to learn how to dey chop this food? Chop am well to my own taste. How long? Wait, wait, wait. You know, you've been cooking for over 2 hours now. 2 hours. You've been cooking. I've been waiting here for you to serve me my food. What have you been doing? What, I mean, you see am say even food wey dey fire last pass you for bed. Even food wey dey fire last pass you for bed. How many hours na? 2 hours. You dey stay reach 1 minute? Eh? You dey stay? See where I for dey come. If you hear the sound, oh, if you hear that sound, if you hear the sound. Wait, you left the food you are preparing for your husband and went elsewhere to do what? To hear sound. If you hear like this, you went to eavesdrop. Who eavesdrop? I drop everything. If you see am, na so e be. Very close range. Hey! Yeah? E dey would affect me sef. You soundtrack you no get. Mourn you no fit mourn. Every time, oh, oh, ewo, ewo. Ah! Hey! Hey! Oh, Josiah. Oh! My mind don go Josiah now now. E get this Josiah wey I know. That one can never run dry. Eh? Where e for stop, na there e for dey start. If you dey hear "It is raining", na him. E no dey tire. That time I feel say, oh, I say, "Hey God, thank you. I forgot him. I forgot him. I don see my husband o." I don't know how come, where and how come I tell you say end up with you. You just dey waste my sugar. To give you food na waste o. Na big waste. You never get use. Wakoso. Wetin happen? Please, I'm hungry. Eh? Get me my food, let me eat. No. Then whatever you want, I will give you. I feed you well o. I no feed you well o. Your battery dey always low. So no need. You see now, that place wey say I go now, e dey already raise my stimulation. Like this now, I dey vibrate, I dey drip. See what you do. Dey go inside. Bring the food, let me eat. Recharge my battery. No. With the food. And then I will... No, you need to eat before you eat. Eh, no, no, no. I need to eat before I eat. No, you go eat, lick, wash before you eat. Na tradition. Babile. Onye m yọ kpodere. Onye m yọ kpodere. Stand up, stand up. Hey. Stand up. Too lazy. If you hear the sound, if you hear the sound, anybody wey say e dey inside, na God go bless am. My waist. That person, him business go always dey flow. Eh? Hey, my waist. Na God go bless that person for that house. If you see sound, more grace. You no go go down for life. My waist, my waist is paining me. Which waist? My waist. Come on, come, carry, carry waist come inside. Yeah. Hey, Wakoso. Wakoso. Sorry. This one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. See me see trouble. This one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. This one pass a settlement, yeah. Say you dey feel me? For this house today, no retreat, no surrender. If you venture cross my way, oh, you go collect it. Yeah. This house today, no retreat, no surrender. Anyhow way you want am, try, I go give you. For this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. Send me see trouble, this one na wahala. For this house today, no retreat, no surrender. The conqueror is here. I no dey look you face. The bulldozer is here. Anyhow you want am, you collect it. No dey reason my way. Anadi asindo, asinde bidonisi. No retreat, no no surrender. This time around, oh, you must collect, yeah. Onye bo somaya, if you stay na war, I no dey look who face you. If you try, you go collect. This time around, oh, na fire to fire. This time around, oh, na bumper to bumper. If you venture cross my way, you go collect, you go collect. See me see trouble, this one na wahala. For this house today, no retreat, no sorry. Mana rumu na somebody, oh, kijara mawaganya. For this house today, no retreat, no surrender. This one pass a settlement, yo. Say you dey feel me? For this house today, no retreat, no surrender. Ejije kunu kesi over, ezi ohi kan drug. For this house today, no retreat. Think I'll have to go to that house. I cannot stay here and let hungry kill me. But let me go and change. I am going to that house. You're enjoying it, hmm? It's so nice. See, I told you, I am the best cook in this world. You cook better than that woman. You don't need to call her name. How will I call her name? No need. You get it? My dear, I get it. Do you know at some point when I was cooking, Jesus Christ almost invited me to follow him to feed the 5,000 people. Are you serious? Yes, I was supposed to fry the fish now. I saw it in That's how good I am. I dey cook. That's my baby. Eh? Akwụgo nwa m. Eh? Otom. You're so good. And from pole to pole. Hey, Jasper! Jasper! What are you doing? What happened? Give me name, eh? Why are you shouting like a dog? Are you kissing him? No. No, no, no. Bring her down. Shut that rubbish. What did they do? There's something wrong with you. Jasper. The woman sitting there with you is another person's wife. And you dey chop fried rice with her, you are shouting. Come on, stop that rubbish. What's wrong with you? Are you mad? What are you doing? No, I ask your mama, what is the meaning of this one? Eh? Why are you sitting down and eating with my husband? Is something wrong with you? Who on generator? Have you lost it? Who on generator? And it's Tiger generator, not even a good generator. No, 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 shut up there. No one, no. Is Tiger better than Yamaha? Are you okay? Come on, stop that rubbish. You keep quiet, quick, quick. See your bald head. No, don't try that nonsense. I ain't gonna stop that rubbish. Why are you complaining? You see that woman enjoy fried rice, dey complain. Are you supposed to be complaining? I don't understand why. Come on, stop that rubbish. You want to go back? Every swear petrol. Eh, please enter back. Eh? You want to... I don't understand human being. Me that I'm supposed to be complaining, I'm in pain. You enjoy fried rice with my wife, and you're still complaining. Look at rubbish. This is okay, bring her down. I don't like. Easy, like animal. Stop shouting like dog. Stop it. Sharon, we are putting rice in his mouth. No, no, you are feeding him. We are Mba. Feeder. Na fly feeder. Auntie, you're opening your mouth like you have not eaten fried rice in your life. Oya. Can you imagine? A na-enye gị nri kpọrọ ọnụ ka ewu. Oya. Just wait for me. Ah, yes. No, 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 stop, stop saying shit. What would she do? And you're eating fried rice. You're eating fried rice. Yellow papa. Yeah, Mama, stop that rubbish. Stop that rubbish there. No, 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 business. Like, what's really going on? What's really going on? You want? Chimo. Yes. I did it with my full chest. Yeah? Ị chọrọ ọgụ? Yes, so I'm ready for you. A reaction or a counter reaction. Because I did it Okay, you with my chest. Yes. You dey bite inside my What did they do you? What you want? What did they worry you? No, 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 You even get man to carry man. No, start your blow. No, time you. Get to start your noise. You want that way from coming before? Get to start your noise. You won't go back the way you come back. It's not if it's where you are. Look at you. Go, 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 drag your ass. Hey! I dey talk, you dey talk. Stop that. Get Stop that. Hey, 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 why, hey, hey, don't touch my wife again. You crazy? No, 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 get close. Remove your hand. Why are you carrying her on your back? Me? No! No! Carry her on my back? No! I dey crazy. Why did he even relax? He carried you on his back. Look in Azu. If you ever see me on his back, just know that I want to have advantage and knock his head. No, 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 no. It's like you're mad. Me, no, wait, wait, let's say chop rice. Why is the mouth shiny? Madam, why do you carry my wife on your back? Oh, did they feed you? You dey craze? They feed you. You dey craze? Yeah. Why did you carry me on your back? I don't know why he was eating the food that I prepared for my own husband. Look, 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 look at, why were you feeding me? Hey, hey. You take it. was feeding you. Why did you mount his back? How? Why would you carry? He carried you on his back. So what? So what? Am I wheelbarrow? Why would I carry her like that? I wanted to poison you. You're stupid. Don't call her mad. By now, belle suppose don dey pain you. Are you stupid? So they feed you. You dey mad? They feed you. I go knock you. When we feed you. So you have the guts. I go knock you. You know, your hand shouldn't touch her. Your hand should not touch her. Don't touch her. Make your hand, make your hand. Bring the hand. Shut up. Why were you feeding? Why were you feeding him? Why were you carrying? Why were you carrying her on your back? I can never carry her. I can never, never. So you chop my bread. You chop my bread. Ee, ka ebe a nọ, nwa otu nwa aka ọkwa, abaraga na nwoke, paracetamol ụmụ akwụna na. Taa nwoke ewo lesbian, man. Ee, na trailer m efel go brake, onye tinye isi ji agha aja aja, ịma. Nwoke, abaga na nwoke. So. Chai, chai, baba lele, udo dị. Waya, nwa otu aka ọkwa. Ya abatago na, ịma m. Udo dị. Nwa mmụọ ọsọ ụsọ. Paracetamol ụmụ akwụna. Bebe. Carrying you. And you were even busy packing him. In army, you know. Upon looking at him, army, you know. You go. And you were enjoying it. Yes. You, in army, you know. You that is talking. Eh? Was she not feeding you? Ikpo ekwu ọnụ na-eri, ifube nni n'ụwa gị. All the nourishing food that I've been giving you, you now saw that rice that looks dehydrated, and you were enjoying it. Which nourishing food? Eh? Eh? He was even tapping your bum bum. Eh. Na-apịa gị aka n'ike. Eh, yeah. Na-apịa gị nya. It was Ọ na-apịa gị, na-enjoy, you were smiling. It was sweet. Eh? What is sweet? What, Okoye? See, listen, listen. You just have to stop this rubbish. You see this rubbish that you have done? Shey you see that I don't have any food to eat? She gave you my last food. What's the meaning of that rubbish? Blow him. Eh? Jasper. Have you ever seen Jasper, if your hand touch me again, I will send you to, I will send you for, What's the meaning of that rubbish? If your hand touch that stupid fried rice, I'm trying to warn you. That is expired fried rice. Expired rice. Don't talk to me like that. When you come out, don't touch me. I will deal with you. If I hold you for my head, I go remove am o. I go remove you for that. I go remove am. I will treat you. I will show you. I will regret it. Are you stupid? Husband, sweet o. Hey, Abagana, you wan spoil show for me? Hey, you wan spoil show? You wan spoil show? Hey! Hey, wait. That's my darling sister. You too, I go, man. Baby! That's my darling sister. Chai! Now your brother is here, oh. Baby! Gịnị na-eme? Why? Were you trying to strangle me or what? Are you okay? No, you were really asking you. Are you okay? Holding me. Gịnị na-eme? It's like I was hugging you and you were, you gripped my hands. I don't. Wait, I don't understand. Was I holding you? But you know, on a normal day, I won't do that to you now. Jesus. I don't know. What was happening? That is uncle. Achigam! Achigam! Jesus. For this house? The Uto has killed me. Kill yourself there. Why the Uto has unmasked the masquerade? Hey! What she's not supposed to see, she has exposed the masquerade. You be juju man. Hey. You be juju man. Hey. Now you no fit use juju activate here. To activate this rod, you no fit. Now wasted juju. Achika, you be evil. Hey! Who dey there? Who dey there? Wanna come, wanna come. Oh, my children, oh, please forgive me. Forgive me, oh. I have done a lot of evil against you. In fact, I deserve to die. I am responsible for all the katakata that have been happening between you people. Yes, so I brought enmity between you people so that you will stop progressing. I even tied. Oh, Obukom. Anwụrụkwa m ebe m nwụfọ. Ewe. I even tied the wombs of your wives after bringing problem between you people so that you will not progress. Yes, so please forgive me. I told you people to get me a new wife. And you went and brought Nwaka also for me. Hey, hey. Point of correction. Sugar, like sugar, sweet in the middle. Allow him to continue. Let him continue. Brought her, oh, against my wish. So I decided to do charm to exchange your faces amongst your wives to cause negative attractions. Yes, so that you people will commit infidelity and then die in the process. Yes, I wanted you people dead. Hey, forgive me, oh, forgive me. Forgive you how? No, I want to know. What kind of forgiveness are you talking about? You are very wicked. You don't deserve forgiveness. Na, uncle, now. Wicked thing. Young marriage, you did not even allow us Very wicked thing. I wish you can just help us sit on him. Honestly. Let's just relax. Hey, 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 even Buhari ask for forgiveness. Thank you. You are very wicked. I scattered your businesses, so yes, I made the charm that destroyed your businesses. And I started to invoke you people so that you come back to the village very, very poor. That is why you are so poor now. I did it because when your father died, I took care of all of you. I trained you people, oh, until you became human beings. And then, when I had the problems, nobody came to help me. All of you deserted me. So I was very, very angry. I decided to do the charms to scatter your businesses and render you very, very poor, and brought you back to the village. Yes, continue to cause problems between all of you. Please, oh, please forgive me. Forgive me, I have done a lot of atrocities. In fact, my charm has been secret, very, very secret, until this woman here barged into my room when I was doing the charm to make you people mad. You people would have gone mad by now. She was the one. She was the one that destroyed the charm by barging into my So like this now, na people dey see me. Hey. By now, if you no dey craze, yellow craze, yellow craze. Come dey pick people for market, for this market. I mean, help una. Me, Sugar the savior. Yes, now. Would you forgive me, oh? You see your life. Stop talking about forgiveness. I've said it again. You are very wicked. You don't deserve forgiveness. Please go and sit down. What kind of nonsense forgiveness? Abagana, you see your life. See you carry me give. So you say make I marry. This charmer. Why you also? Can you? Eh? Tell me, are you not enjoying the marriage? I don't marriage. This one. This dry weather. Eh? This harmattan. Listen, he has not finished paying the bride price, oh. This one. Every time you go dey wake am, you go dey collapse. You go dey wake am, you go dey collapse. Wetin be the joy for marriage if you no fit knack well? Oh yes. Wetin be the joy? Every time you just dey collapse, you just dey relax. I go dey rub. Wait. So you dey do? See like this something dey pain me. You waste my sugar. You dey call me sugar. Oh. What? No wahala. Jasper, we'll have to forgive him. Ha. Honey, please calm down. If there is no sin, there will be no forgiveness. Thank you, my son. We need peace to reign. We need harmony in this house. We need to progress. And the only way we can achieve this is only to forgive him and forge ahead with our lives. Please, let us let it slide. Go slide my own. Oh, no go slide, no go slide my own. I mean, this is dey pay you. It's all right. It's all right. We'll forgive him. The mood for collapse. Why? Why? We'll forgive him. It's okay. My friend. Please let me hug my friend. Yes. This our marriage that we have been talking since childhood. Eh? They didn't even allow us to enjoy. Allow us to enjoy it. Oh, say boy, dey hug now. You wan come hug me now. But you don dey hug bread already now. But my tell me say make I choose you, make I choose you. Huh? Say you be battery never run dry. I dey run dry. But my tell me now, I mean, no listen. Choose who? If you know wetin dey here, na whistle. If you see the whistle wey dey here, no leave it in. If you hear say 2 seconds, everywhere burst, na be this. You show anybody, e don come. You show alap, e don come. Overcomer. Sugar is okay, it's okay. Which husband? I said the hug. You don waste my sugar. You see size wey I carry come. Erosion style. Hold the bucket, everything. Oh yeah. Puta puta, onyugo. Overcomer. Oh! Don't waste my sugar. You go die.